Moodi, mo kala ka woni ɗon, haray on salminaama, on weltanaama. Partage haray direct on no wi'irɗen non. Hannde ɗo en wi'uno hari en addayno yimɓe tawɓe haray ɓe yewtanayno en ɗo iwruɓe ka coordination ji. Kono on fof o yi'i o rencontre mo Alhaji Ousmane Fatako, tawɓe ɓen ko kamɓe woni mawɓe meɗen ɓen. Ko ɓe tindi kon e Alhaji Seexuna Sengo Burama Ya on. Haray ɓen ɗon fof ɓe salminaama, coordination ji ɗin fof, Foore on e Haute Guinée on fof haray salminaama. Donc wi'uɗen ɗo hannde, min yaafino e mooɗon ko tawata kon ɗum ɗon bonti, fii on ɗum non haray bonti ɗum ɗon. Ko contexte mo tawata on haray fewndo ka wonoɗe waɗde direct on hanki on yi'i décision communiqué mo tawata haray CNRD on, état-major on wi'i en wonno ko publié. Parce que ɗo haray ko ma itten o confusion moƴƴa non entre les forces armées ou les forces de défense et sécurité e CNRD on. Bien que CNRD on wi'i wondema ko ɗi corps-ji ɗo fof woni ko constitué. Mais en réalité, o yi'ay piiji wonɗi e arde ɗum ka balɗe wonɗe e arde ɗo, ko ɗon faamoto wondema CNRD on ko trompugol jamaa o woni, nde ɓe wi'a wondema kamɓe ɓe hawtondire fof. Oui, ɓe Maroc ɓen, ɓe Algérie, ɓe Tunisie, ɓe Égypte on fof kadi haray on salminaama. Mi foofita ɗo, mi lanndo si Modi Ibrahima Diallo waaliiɓe ɓen fewndo ɗo Tunisie, si tawi haray hayfaniiɓe moƴƴa. Ɓe weltike moƴƴa duwaaji ko waɗɗon kon, en torike Allah yo Allah jaabin ɗi. Mi profita ɗo kadi ɗo haray en ɗuuɗude, mi salmina kañum kadi Aljima Bari. Mi profita kadi mi yottina ngal nelal ngal o hewtini en ɗo, wondema haray o weltanike jamaa on fof. Hiɗen anndi Aljimo nawnuno moƴƴa moƴƴa non ɗo, haa seɓitanii mo, o waalike laptan terle balɗe 40 e ko fawi. Alhamdulillah rabbil alamin, o yalti e jam. Mi woodi ko mi yewti hannde ɗo, ini haray o weltanike on on fof. O ini ko mi anndin on wondema hayfanii mo yettude Allah, duwaaji mooɗon ɗin jaabike. Il vous en est très reconnaissant. Si Allah jaɓi, dans les jours à venir, o artay kañum kadi o fuɗɗito direct ji makko ɗin. Mi profita ɗo kadi mi salmina haray oustaz wonɓe ɓen ka Bar Café, Sengo Sodefa on, kala e ɓe wonduɓe e maɓɓe, transporteur ɓe ɓen fof, haray on salminaama. Wi'uɗen donc hankin on nani o communiqué mo état-major o waɗi wi'ugol ngol haray sooriiɓe ɓen fof hino inna yo luttu ka nder ka garnison ji maɓɓe à partir de 16 heures, ka ko 17 heures hannde ɗo, 27 février 2022, jusqu'à nouvel ordre. Déjà taw caractère wi'ugol ngol ko ɓe luttu ka garnison ji, comme si haray ɓe yaltuno ɗum ɗon d'abord taw, c'est la première des choses, remarque ko jamaa on haani wattango yila e muɗum. Deuxième des choses kadi ko jamaa on haani wattango yila e muɗum, kaka tawi ɗon ɓe wi'i kadi jusqu'à nouvel ordre. Ɓe wi'aali ko de telle période à telle période. Buy woodi panikuɓe par rapport e ɗum ɗon, haray ko mi wata on yeetaade tun fait fa fait, mais ɗum ɗon on lecture mo jogiɗen on taw par rapport e ɗum ɗon, ko wondema hakkundeeji maɓɓe on taw ko preuve o wondema ɓe nantondira ton. Ko hutitagol non, wota woɓɓe yaltu to waɗora goɗɗum profita ɓe inna haray fof wonu ka nder garnison ji nder ton, ɓe jaɓa kadi alaaji maɓɓe fii no ɓe waawa ɓe contrôlirde. Ɗon haray ɗen anndi armée républicain on tigi tigi o jaɓata wonude ɓaawo ɓen manipulooɓe ɗon, o revendique kañum kadi droit ji makko ɗin, haray ko ɗum ɗo wawɗen haray yewtude ɗon jamaa on sengo ɗon. Sabande ma ɗum ɗon non e koko tawata haray o yiɗi décision ji yaltuɗi ɗo hannde, ɗi document ji circuluɗi ɗo, tawata haray ko patrimoine bâti on woni ko jonniti ɓen tawnooɓe wi'ano haray no iwde do haani iwgol ka cuuɗi maɓɓe ton ka cité ministériel. Sabu ɗum ɗon haray bonnituɗen programme meɗen on, donc wi'uɗen hannde ɗo ko toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere aranere nden nde yewteten fii muɗum on ko justement par rapport e on patrimoine bâti ɗon ko décidi kon wondema haray jonniti woɓɓe goo tereji maɓɓe ɗin, en yewtay fii ɗum ɗon on. En yewtay kañum kadi, en heɓay divers ji kañum kadi ɗi yewteten ɗo fii muɗum, par rapport e FRAPP on déjà taw, parce que yimɓe buy addani men message ji lanndagol men ko honno haray ɓe waawirta adhérirde. Mais premier point meɗen mo yewten fii muɗum on ko rôle du quatrième pouvoir. Ɗen anndi dans un régime, dans un état de droit, haray no woodi kon ko ɓe innata kon la séparation des pouvoirs. Pouvoir ji ɗin tati, l'exécutif, législatif et judiciaire on. Mais avec l'évolution du temps, quatrième pouvoir go formi mo ɓe innata on les médias, la presse en un mot. Jooni non, ko honɗun woni rôle on presse on, on dans un état de droit, particulièrement ƴetten exemple ji ɗin médiaji wonɗi fewndo ɗo ni Lagine. Tawɗi ɗin woɗɗi ɗin walli, kono goɗɗi goo hino ton hino sonjude jamaa on, sabu rôle ko ɓe woni e jouer kon, tawa e ɓe ɗowtude wuyɓe, ɓe lumbinda wuyɓe, ɓe ɗowta tefooɓe. Ko ɗum ɗon wonata toɓɓere men aranere nden. Toɓɓere ɗimmere nden ko lecture mo waɗɗen on par rapport e ɗum ɗon. Ɓe kadi kon ko torinoɗen jamaa on hannde, 27 on yo ɓe ar ɓe hurga suudu Alhaji Sellu Dalen ndun, e kala ɓen leader ɓe politique ɓe, Sidiya Touré kañum kadi même chose, kala ɓen tawɓe hara ka ɓe woni ɗon hino fokkitana ɓe, Fii parce que en anndi ɗo wayi wasi ko sariya 5 woni e waɗde. Jooni non mi torike Allah newnanɗo lan on hara yo mi jooɗodo e mooɗon ɗo. En heɓi combien de minutes gibi fuɗɗiɗen? 9 minutes, disons tun terle 8 minutes, 9 o woni gibi fuɗɗiɗen ɗo. On Allah newnanɗo en yo waawu heyɗintinde nde jonde ɗo. Yo longinan kon ko ɓuri hawrude e sawaaba. Yo o dandan oɲagol haray e jamaa on. Si tawi non woni mi yewti kon ko wondi e sawaaba, haray en anndu ko kanko woni ko longinimmi. Haray yetten mo kanko, mi torike mo kadi kanko longinɗo lan on haray kon ko wondi e sawaaba ɗon. Yo faamin on kon ko ɓuri e moƴƴude, yo waɗu nde ɗon iwa ɗo, woodi hara kon naftorɗon e yewtere an nden ɗo, woodi kun batte un moƴƴun kun tawata haray on iwday ɗo e muɗum. Amin ya Allah. Si tawi non haray ko axe muɗum woni ko waɗi, haray annde goo goo taw neɗɗo on hinaa o timmuɗo. Email muɗum kañum kadi faljere nden si nde waɗi haray annden ko seytaane woni ko faljinimi. Kono non alhamdulillahi rabbil alamina ɓay haray hiɗon ɗo ka wurta en woni ka direct ɗo woni si tawi direct on feƴƴi, haray hiɗon weltana, hiɗon yaakitara kañum kadi argol timmina ɗum ɗon. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Donc haray ɗen fuɗɗaade fuɗɗoren taw haray wurtugol ngol ko tawata haray effectivement si tawi on addani en o waɗi remarque ji ɗo, en précise e ɗin ɗon taw ɓurten ɗi laɓɓinde moƴƴa. Première précision mo mi waɗata on, ko mo tawata woɓɓe anndini en, naa fow faamata si en wi'i, par exemple, fewndo mon no yewtude fii Alpha Condé, ancien président de la République de Guinée on. Si mi wi'i président est démocratiquement élu, maa ɗum le président constitutionnellement élu, ko ko mi waɗata kon nii, goo goo yaltitata e écran on fuu faama, ɗum ɗon ko goo. Si yaltitii ka écran buy faama ko ɗum ɗon woni ko entre guillemets, woni wi'ugol ɗum ɗon, ça veut dire que koko wona e wi'eede kon ɗum ɗon signifie. Ɓe wattani men ɗon kañum kadi ɓay ko ko wonɗen e produit ɗo ɗo kadi woɓɓe ko format audio on écoutata. Si goɗɗo jentitike nde yewtere nde toola wi'ata Alpha Condé ko président démocratiquement élu, ɓe waawataa faamude wonde makko mi faandi ɗum ɗon koko wona e wi'eede kon, koko tawata gouvernement yanuɗo on, ko ɗum ɗon wonno wi'ude ko on ɗon woni ko sariya on joƴƴini. Donc faame moƴƴa, en waawataa cippirde contre laamu Alpha Condé nun, dartoɗen mo haa o forsa situation 2020 ɗo, o inna o waɗi hoore makko président, yiltitoyɗen wi'en wondema on ɗon ko président parce que tout simplement contexte on change. Non, non. Ka ɗerol meɗen ɗo, si no woodi goɗɗum ko tawata haray hiɗen waawi revendiquirde, wi'en ɗum ɗon enen kadi koko mantorten kon, ko kon ko tawata ka catiɗen ɗon hiɗen jogiti e ɗon en dillata. Eɗen anndi politique on ko dynamique. Ça veut dire que hinaa ko tawata haray ko tabituɗum wa diina. Naa non. Politique on koko changeata, koko woni tawde haray hino waylaade, hino jindude, no jillude. Kono hiɗen mari goɗɗum ko tawata ɗum ɗon no duwa wonde constant. Ko wona tawata haray no tabiti, ko kon ko tawata kon si en jogike goɗɗum e wi'i ɗum ɗo ko kañum, en defanday ɗum ɗon parce que haray eɗen hooli ko goonga. Donc haray ka cirɗingol, ka jalnori wonmi e wi'ude, wondema ko on ɗon wi'a awa jooni ko lanɗo maɓɓe on nun. Ko ɗum ɗon haray faamoton. Donc haray mi wurtino ɗon yo jamaa on faamu moƴƴa. Si mi waɗi ni kolli ɗin, ko ka jalnori haray ɗum ɗon feri, onon wonɓe e ndaarde ɓen. Ɓee ɓe wonɓe alaa e ndaarude tawo ɓen hino heɗitoyaade, Alpha Condé laamu makko ngun ko lanni ko fewndo élection ji ɗin octobre waɗi ko ɗon laamu makko ngun lanni. O forsuno non situation kono en yii kon ko forsi situation ɗon timmanaano mo hitaande. Haray ala kulli haal kon ɗo wonno première remarque mo waɗeten. Deuxième remarque mo waɗeten on ko yo on faamu wondema on addani men ɗo buy vidéo ji réaction par rapport e piiji waɗuɗi. Woɓɓe tawɓe haray yewti, ɗi tawata haray hiɗon huli wota taw hara si ɗin hewti toola, toola décourage oto, ma ɗum hara waɗa division. Haray faame tun, woɓɓe inni wo si avion wal no immaade, bruit buy waɗa e ɓaawo. Hiɗon anndi président Barack Obama eno tawa ɓen président ɓe ɓuraaɓe yiɗeede, ɓen président ɓe tawɓe haray ɓe accii batte e ngurndan maɓɓe ɗan, batte luttoowo. Ñande goo Barack Obama waɗiduno e kandidaajo konkiranjo makko débat. Ɓe waɗi yewtere e nder ko ɓe yewtata kon. On tukki mo, waɗi mo yewtere tawnde, ko yewtere tawnde haray no aybini mo. Ñande goo o invitoya ɓay o laamoyke e plateau télé, himo yewtidude e journaliste jo. On journaliste jo yiltiti e nden yewtere, inni ene, kaarijo wowluno huunde kaari e hoore maaɗa. Fewndo wonnoɗon e waɗude ngoo cippiro fii argol hewta ka laamu. Ko honɗum marɗaa ko jaaboɗaa e nden yewtere ɗon? Journaliste jo on lanndii mo. O inni journaliste jo on, wi'uɗaa de kon ko o wowlunoo ko fewndo men wonnoo cippirde fii laamu ngun ka, oya inni hihi. O inni awa donc mi sikki on ɗon, on jamaa on jaabike mo. Ko ɗum woni hannde ɗoo kanko o hewtii ka laamu, On luttii ka woni ton. No woodi piiji goo no ton, si ɗi yewteede ɓaawo maa, anndu ko parce que ko wonɗo ɓaawo maa woni ɗe e yewtude. Donc, naa ya nanngu e wi'ugol a yeƴƴitoto ɗin ɗon nannga jaabagol. Si a nanngi yeƴƴitugol ɗin ɗon, ko ko ɓe wi'ata kon e Pulal dogudu e ŋaaɲo teppe yaadata. Donc, haray terlen ɗon yo ɓernde mooɗon waalo. En heɓii hitaande hiɗen ɗoo, hiɗen yewtude. Hitaande hinaa lewru, naa yontere, naa ɲallal gootal. Min naali en anndii anndeteeɗi ɗin fow, maa en yi'ii yi'eteeɗi ɗin fow. Kono hannde ɗoo, ka fokkituɗen ɗon, ko ɗon duwaɗen ndaarude. Te nanngu e ndaarugol ko woni ɓaawo, maa yimɓe ko woni e waɗde ɓaawo. No woodi ɓen ɓe tawata si a fokkitii ko retardinooɓe ma. On faamii ɗoo non, à travers ko wonɗen e waɗde ɗoo, batte e nafa aranno taw mo yi'ete heɓeten on ɗoo. C'est que no wona yehireede non, guɓe e conndi no senndindireede. Eɗen wawde non yi'ude ɗoo, annden ko honɗun waɗi haɗi UFDG henndoo ko faalaa kon. Ko honɗun waɗi han jooni UFDG si no laƴude. Si tawii hiɗa ɗaɓɓitude goɗɗun, hiɗa wondi e on tawɗo hino yaaɓi e hoore muɗun, a yi'ataa. Si ɗay ni hiɗa waɗidude goɗɗo laawol, an hiɗa faalaa yaarde yeeso, kanko ko ɓaawo woni e yaarde, a yahataa. Donc, kono ɗun ɗoo hino senndindirande guɓe e conndi. Donc, si no woodi piwun ko mi weltori ngo cippiro no wonɗen ngo e waɗirde, c'est que ɗen puusude yimɓe waɗugol erreur ji ɓe yaltita e kene. Si ɓe yaltitii e kene, ɓurten yi'ude ɓe annden. Anndi cippiro e nder niwre hino metti fii waɗugol. Donc, ko jalbingol hiɗen hentinde moƴƴa, anndee qui est qui et qui a fait quoi. Donc, s'il y a une satisfaction, maa ɗun ko tawata kadi hiɗen waɗorde ɗoo ko tawata yimɓe faamaali, ko puusugol goɗɗo wano no anndirɗaa non ballon si ɗa juude. Si a yehii haa a tawi adversaire jo maaɗa on alaa wawde no naatiranaa mo ka surface de réparation, ko yaa waɗu repli, puusaa mo haa o ara o tawa ma ka nder terrain. So o tawii ma ka nder terrain ton, waɗanaa mo non hannde kadi lob. Maa ɗun provoqua grand joueur ɓe ɓen no ɓe commettra faute, ɓe heɓa carton jaune maa rouge ɓe yalta. Woɓɓe ko ɗun woni e waɗande ɗoo. Donc haray mi kellanii ɓe moƴƴa, mi weltanike ɓe. Jamaa on onon kadi haray jaabiiɓe ɓen haray o weltanaama. Justement, tant que sifa mooɗon hino jaabaade, alaa menen ka men inata men yiltoto ɓaawo. Donc haray ko ɗii précision ji ɗoo wonnoɗen e waɗde. Allons de l'avant, continuons, parce que adversaire meɗen on hannde ko hombo? Hinaa RPG, hinaa Alpha Condé. Adversaire meɗen on fewndo ɗoo ko kala on dariiɗo yeeso meɗen empêchugol on hewtoygol ngol Sékou Touréya. Qui qu'il soit, où qu'il soit, avec qui qu'il soit, en combatay mo. Troisième et dernière précision mo mi waɗata ɗon, senndindiren attaque de personne et attaque d'action de la personne. Si en senndindiraali ɗii ɗoo, en waɗay erreur ji. Ko honɗun woni ɗun? Hannde ɗoo, si goɗɗo attaquay lan min Toola, attaqué ko mi yewti kon e ko mi woni e waɗde kon. Ton attaquan min mbaadi an ndin, maa ɗun iwdi an ndin, maa ɗun ɓeynguure an nden. Ɗon haray on yalti e nder domaine ko wi'etee kon cippiro goongawo ngon. À titre d'exemple, wota on nanngu wi'ugol on cippira e goɗɗo, naaton e naatugol ka nder ɓeynguure makko, wola par exemple dewol makko, nannga wi'ugol dewol makko ngol ko nii waɗi. O suɓaaki, goɗɗo suɓotaako siɗɗo muuɗum. D'ailleurs, si on waɗii ɗun, ko e on terrain ɓe faalaa yen gliisu, yahen ton fii yo hollu inne awa Pullo Fuuta, hiɗon weldi takke ko onon. Si a iwii ton hinaa onon, ɗoo non mi profita mi waɗa clin d'œil wano par exemple Ben Youssouf ko iwi kon ka parti UFDG, kellanee mo moƴƴa, weltanoɗon mo moƴƴa, anndon ko politique wonaa ɗoo e muuɗum. So décidii wonndema mo yaade, weltanee mo. Kala on kadi iwɗo nder ton yo yaw. Ko hombo non haray combattetee? Ko on tawɗo wi'i wonndema mi iwii nder ton, hara mo anndi kanko tigi o wi'i ton, o faamina han jooni mo wondaa nder ton. Faamee moƴƴa ngon senngo ɗon. Kala on tawɗo hakkille makko ɗen iwdiino e parti on, himo wondi e woɓɓe goo, mo faamini non han jooni mo wondi e maaɗa, on ɗon ko naafigiijo wonaa e waɗeede. Politique on naa diina sakko wi'a sa yalti e muuɗum daande maa ko taƴetee ɗum. Sa suɓike a wi'i ko an e oɗo woni e yaadude, ko choix maaɗa e choix on respecté. Ɲande non arsikeeji seedi wo nannguɗaa laawol goo, haray kadi ko yaa respectane on choix maaɗa on yaha. Mais a waawataa wi'ude a heɓay geɓal bayllooɓe ɓen, yiltitanoɗaa kadi geɓal garankeeɓe ɓen. Ɗum ɗo waawataa gasude. Geɓal ngal suɓiɗaa ngal a heɓay ko ngal ɗon iwtirtaa ɓaawo mum. A waawataa wontirde koyngal maaɗa ngal hino nderɗaa, ngala kadi hino nderɗaa. Ɗum ɗo waawataa gasude. A suɓoto ɗon ko laaɓi pos ka duwaɗaa waɗde. Ɲande non kadi wo fuɗɗiɗaa waɗde golle ɗen no ɗo duwiɗaa non ko saɗi maa ko tooli. Ce qui veut dire hannde ɗo, kala on critiqueteeɗo mi jeeji on yandi, critiquen position mo o jogii on par rapport e position meɗen on, ten critiqu leɲol makko ngol, ten critiqu iwdi makko ndin, ten critiqu mbaadi makko ndin. Yandi, haray ko ɗum ɗon torondirɗen. Fuɗɗoɗen non jooni haray direct meɗen on. On fof on yi'ii ɗo, hiɗen anndi en wi'ii naanen ka fuɗɗoode yewtere meɗen nden, dans un état de droit, Ko honno leydi fonctionnirta? No woodi ɓen waɗooɓe sariyaaji ɗin, ɓe inna ɓen ɗon on pouvoir ɗum honno législatif on. No woodi ɓen tawooɓe ɓen kadi ko exécutooɓe ɗin sariyaaji waɗaaɗi ɗon, ɓe inna ɓen ɗon pouvoir exécutif. No woodi non ɓen kañum kadi si sariyaaji ɗin waɗaama, haanuɓe aynugol no ɗin sariyaaji waɗirte, ɓe inna ɓen ɗon on pouvoir judiciaire. Ko ɓen ɗon woni aynuɓe ɓen ko honno sariyaaji ɗi ɓeeɗa waɗunoo ɗin wona e hunnireede ñinne ndaare ɓen tooñuɓe e ɓen tooñaaɓe jonnita tooñaaɗo on goonga makko. Ɗii ɗoo tati ko kereeje ɗe tawata hiɗe ɓatondiri kono ɗe memindirta. Ñande non ɗe yuɓɓondiri wo ngala jogii ngala ma ngala tippe hoore ngala haray goɗɗum bonti. À titre d'exemple, si lanɗo on tawi kanko ka exécutif o woni, kanko e gouvernement makko on, ministrejo makko ñaami mbuuɗi o bonni, ko devoir judiciaire on, e maana ko waɗɗii kon on pouvoir judiciaire ngala keral ɗemmal, na wi'ugol ngol parce que min ko mi ministre de la justice. Ko min ayni ko honno justice on duwa waɗireede, si ministrejo goo portanaama plainte koy mi ar mi inna no accan mo parce que men fof ko gouvernement gooto men woni. Ɗum ɗon gasirtaano. Ɓe wonɓe ɓen non kadi député ɓen waɗooɓe ɓen sariyaaji ɗin, ndaarooɓe ɓen kadi gouvernement on ko honno kañum kadi woni e exécutirde kañum kadi ko haani kon. Ɓen non kadi na yo ndaare parce que ɓe mari majorité on, ɓe waɗana piiji ɗin senngo wooto tun. Ko ɓe waɗan leydi ndin fof, ko non doit fonctionner. Mais no aduna woni e yehirde non, ɗii ɗoo tati kadi watti non hannde kadi yuɓɓondirde, pouvoir goo non yalti ɓe inna on ɗon quatrième pouvoir. On quatrième pouvoir ɗon ko honɗum? Ko ɓen yewtooɓe e médiaji ɗin inneeɓe journaliste ma ɗum presse. Donc en anndi si tawi ɗiɗa tati ɗi mari rôle njano fii no leydi yehira yeeso, o nayaɓo ɗa ko kanko hannde kadi wontata on aynoowo ndaara mo kala sino waɗde ko duwa ko. Dans tout pays wonɗo e fonctionde moƴƴa, ɓee ɗoo hiɓe duwa wonde objectif. C'est-à-dire ko waɗi kon ɓe wowla no waɗira non, hara ɓe nanngaali ƴettirgol senngo ma senngo. Malheureusement, objectivité on, neɗɗo on alaa mo, timma. Fii honɗum? No woniri wo neɗɗo no woniri, o weelete, o weltoto, o monoto, o hulay, o faalete. Neɗɗo kala marɗo ɗii ɗoo on tawɗo hinaa o malaykaajo, haray no anndaa o ooñoto. Wooday kon ko o sikki ko goonga tawa hinaa goonga. Wooday kon ko o sikki no moƴƴani mo tawa moƴƴanaa mo. Wooday kon ko o huli tawa ko ko moƴƴannoo mo. Sabannde ma non, ɗii ɗoo tati ɗi mi wowli fii mun e oo nayaɓo sakkitiiɗo ɗoo, ko tawata kon hinaa jinnaaji woni e nder ɗum ɗoo, ko yimɓe wawɓe wa min e way wa mon, ɓe faljay. Donc timmande nden woodanaa kon ko tagaa. Ko Alla taguɗo on tun mari kon ko timmi. Donc si ɓen ɓe joude rôle maɓɓe on no duyra non, wooday ɗin ɗi ɓe falji seeɗa maa ɓe ooñi. No woni non si miɗo waɗde ɗoo yewtere, min na yo Alla dandan ooñagol. Si mi ooñike goɗɗo haray yo Alla yaafano lan. Maa ɗum ɓen ɓe mi ooñi e muɗum yo ɓe yaafalo. Ko ɗum ɗon neɗɗo on haani waɗugol. Mais yiltitoɗen non jooni e sujet meɗen on fii justement o quatrième pouvoir ɗo. C'est important en waawu yewtude fii ɗum ɗo, parce que si ɗum ɗo faamaaki moƴƴa, en waata anndude ko honno yuɓɓirte moƴƴa, annde rôle ko honɗum médiaji ɗin jouer e hoore meɗen haa hewti ɗo. Si attaque non point particulier, on média mo tawata ko on wonɗe yewtude ɗo fii muɗum hannde. Donc quatrième pouvoir on haanuɓe haynugol ngol, si tawi ɓe ayni, tawi par exemple ko giɗaale ɓe woni e yaarude, maa ko ngeenaari ɓe woni e yaarude, ɗiya tati ɗa hannde kadi kon ko tawno ko kamɓe haannooɗi aynugol ngol haray nafaali. No way wa si a ƴetti ko haana wujjeede, a addi a mari ka ɓen wujjooɓe woni, haray nafata. E pulal ɓe inna ɗum, si ñawndoowo woni ñaamoowo, ɓiɓɓe wuurata. Dans les pays ka tawata no fonctionnude normalement, ɓee ɗoo haray hay si ɓe mari ko ɓe innata ko ligne éditoriale ɗi tawata ɗin haray ɓe wari goɗɗo mo ɓe bambanta seeɗa. Si nama par exemple o média ɗo ko plus proche ka opposition, évidemment ko ɓuri kon, si goɗɗo ari ka laamu, ko ɓen faalaaɓe yaade ka laamu ndaarata ellaaji makko ɗin yewta fii makko, ɓe inna ɓen ɗon ko opposant ɓe. Ko ɓuri kon non, si tawii radio ma média no faalaa évolude, ndaaray kon ko tawata yimɓe ɓen hino muusa ɓe yewta fii ɗum ɗon. Tuma nanɗaa goɗɗo no yewta ko annduɗaa ko ɗum marɗaa ka ɓernde ma, kon ko woni e yewtude ɗon haray no way wa si ko an o woni e yewtande. Sabu non ko ka tawata kon ko an o woni e yewtande, ɓe inna ɓe la voix des sans voix. Kono ɓe inniri ɓe voix des sans voix. C'est-à-dire wo ko yewtere ko jogiiɓe ɗenngal ɓen ɓe tawata ɓe alaa ɗenɗe. Est-ce que non no woodi neɗɗo mo alaa ɗenngal tigi tigi? Owe. Ko hay mboboojo on, haala makko kan laaɓataa, kono si ɗenngal ngal taƴaaka, haray ngal nder ton. Kono ko on tawoowo so yewti, yewtere makko nde yahay ka toowi, ko on ɗon waɗi si ɓe innani ɓeeɗa la voix des sans voix. En. Deuxièmement, on tawoowo si o wowli goɗɗo kañum ina waawi mo nanngude soka. Ɓeeɗa non ɓe yewta e innde makko, parce que kamɓe haray ɓe mari kon ko tawata haray hino hiwi ɓe, ɓe ƴettetaake ɓe naade ɓe soke. Parce que sa nanngi gooto e maɓɓe, luttuɓe ɓen fof memminoto. Donc, tuusen ɗon non kadi point mo ɓe innata kon confraternité. Ko ɗum woni confraternité. Ko kon ko tawata hiɗen waɗde golle goote ɗen, si goɗɗo meemiima an, hino wawi wa si ko min o meemi. Ɗum ɗon non kadi ko honɗum waɗi ɗum? Kaka tawnoo ka fuɗɗoode journaliste ɓe ɓen tawi si goɗɗo fuɗɗike wowlude goɗɗum ko tawata welaali laamu ngun, ɓe hendo mo ɓe yaha ɓe sokoya. Kamɓe kadi non ɓe tawi hannde kadi ko eɓe jonnindir juuɗe. Ko homɓe non mari kon ko wiyetee confraternité? Ɓe ɗuuɗaa marɓe ɗum ɗon. Par exemple, médecin ɓe ɓen, ɓe mari kon ko ɓe innete confraternité. Wano, par exemple, avocat ɓe ɓen, tawɓe ɓen ko kañum kadi yahanta ɓe sokaaɓe ɓen ɗon kadi ɓe mari confraternité. Donc, en anndi ko ɗi métier ji tawɗi haray ɗi mari sensibilité ka waɗugol majji, parce que haray wonɓe waɗde ɓe ɗin hiɓe e risque. Parce que eɗen anndi goɗɗo so woni magistrat jo, o woni avocat jo, ɓen ɓe o yahata defandugol ko ɓen ɓe tawata woɓɓe ko bonnuɓe. Donc, si tawii ɓen ɗon kañum kadi ɓe arde ɓe yewtida e ɓen sokoyooɓe, si ɓe yewtii ko welaali on sokoowo on no waawi ɓe sokoyde. Donc, ko ɗii ɗoo non woni métier ji tawɗi ɗin wonɓe e waɗude ɗin, si ɓe jonnindiraali juuɗe haray moƴƴata. Jooni non jonnindiral juuɗe ko ɓe jonnindir juuɗe non e hoore ɓen haananooɓe defandeede, ko ɗon non problème on fuɗɗotoo. Fuɗɗoɗen non jooni cas particulier des médias particulièrement. Ɗen anndi taw ko ko innetee ouverture des médias, ko fuɗɗi ko récemment à partir des années 2000. 2000 on plus précisément aux alentours de 2005, si na mi faayu 2006. Ɗum kadi waɗi e ley konngol ɓe wiyeteeɓe Alhaji Cellou Dalein Diallo, tawɓe ɓen hannde ɗo kamɓe woni président UFDG, si na mi faayu ɗum ko tan kañum kadi on militaire jo. En ben, au moins on tawnooɗo ko militaire jo ado ittude tenue makko on inneteeɗo général Lansana Conté. Faamee no moƴƴa o parti ɗo e wattano yila e makko moƴƴa. Lagine hendike indépendance muɗum on depuis 1958. Hendinooɗo jonni Lagine indépendance muɗum on ko on tawɗo ko syndicaliste jo ɗon, ko ɗum woni Ahmed, camarade Ahmed Sékou Touré. Ko ka société civile o iwi. D'ailleurs, taw à date ko kanko woni le plus jeune président mo Lagine heɓi. Ko sukaaɓe on tuma kañum kadi ƴettunoo, ardii ngon cippiro wonnoo ngo waɗde ɗon haa Lagine hendi indépendance muɗum on. Normalement, si ɓen ɓe hendinoke indépendance, ɓe duwano udditude kon ko innetee média, yimɓe ɓe waawa wowlude ko faala. Kono, malgré que ko tawata ko iwɓe ka société civile, ɓe udditaano médiaji ɗin, Lagine hay ko radio gooto innetee, ɓe inna mo Radio Bananere. Média tawɗo kañum kadi no tawiri non, no yewtirnoɗen non hankin Gine ɓay hendike indépendance muɗum on, ko ɗi pays ji tawɗi ko dictature woni e majji ɓe yawnoo ɓe gollidi e muɗum, Russie, Chine, Cuba e ɗin nanduɗi e ɗum. Donc ɗo yo ɓe udditu Lagine e kon ko tawata wiyetee ko indépendance yewtugol ngol e liberté, ɓe hurgi Lagine, ɓe fermi Lagine. Ɓe ukki en e nder gaygi, c'est-à-dire e yaltina ka nder ngayka ukka ɗen ka nder saaku. Ma ɗum en yaltina ka nder saaku portoojo on, ukka ɗen ka nder koloyru ɓaleejo. Donc, en réalité, en itta ka reeduɓe ɓen, en itta ka ɓeyɓe ɓen, adda ɗen ka reeduɓe ɓen, hewtuɗen tun ɓen ɗon kadi firti. Donc, en seedaali e problème. Revenons maintenant à nos moutons. On média gooto ɗon, tawi ko ko laamu ngun faalaa kon, ko ɗum ɗon yewtetee. Jamaa on hakkille maɓɓe ɗe ronki udditanaade anndugol ko honɗum woni e feƴƴude ka janandiri. Parce que anndintinen on tumaari sa nodda e téléphone, no tawa non justement e ko ko ɓeynata voie de communication ou les moyens de communication, radio, téléphone, e kon ko tawata haray innete laawi ɗin kadi. Ko ɗiɗo woni voie de communication. Hannde ɗo, alhamdulillahi rabbil alamina, min wonɗo yewtude on ɗo, hiɗon yiide lan ka woni tun. Jon ɗa waawi yewtude goɗɗo, haray no waawi si ɗon reenindiri ɗo. Min miɗo anndi ti are ara nun, lettre si a windanay goɗɗo, ko yayoto ɗaɓɓa windanoowo ma lettre on. On ɗon ara o annda ko faalɗa windude kon, parce que a jannga, a yiyay no quartier yele hara ko gooto jannguɗo woodi. So ari o windanima kan lettre on, ndaara ɗon kadi haa yiya goɗɗo yahoo ma wonde annda goɗɗo no si fokkiti si winda lettre on. On lettre ɗon jonne goɗɗo wonde ma o yaha o ronka yidde on hendotoɗo o artira e lettre on. Wonay no lebbi si message ma gooto mo faalnoɗa naɓude. Wonde a yiyay goɗɗo eno naɓana goɗɗo lettre wi'ugol awa ɓeyngu ma jombama mo naɓaneede ma. Lettre on yaha wonde on jombaaɗo ƴawa e otowal yaha hewtoya. Wonde hay reeda, jibina si lettre on non hewtoya tawa on tigi. Hannde ɗo non message un no mi naɓan ma kun haray kun hewti. Donc ɗum ɗo fof ko parce que jooni aduna on o weeti, mais fewndo on tuma hari ko goɗɗo neleteno o seppa wonde o nange wonde o ware, donc message ara hewtoyta. Donc tawi Guinée anndaa ko honɗum woni e feƴƴude ka seraari, anndaaka ko honɗum woni e feƴƴude Sénégal, ko honɗum woni e feƴƴude Guinée Bissau, ko honɗum woni e feƴƴude Côte d'Ivoire, tawi ɗen ukka e gaygi no mi wi'iri non. Jamaa on hulɓinaa doola. Awa ɓay non ngun laamu ɗun ngun lanni tawno ngu ko ngun ɗon duwano udditude médiaji ɗin fof, soorijo ari kanko waɗi kon ko wi'ɗen on tuma CMRN, Comité Militaire de Redressement National. Ɓe militaire ɓe ɗon ɓe yehi haa hannde kadi o décidi o ɓurtay udditude aduna e monde on, parce que pression internationale on waɗi e hoore makko. On pression internationale waɗɗo ɗon, entre autres, ɓe inni kon ko ɓe innata la libéralisation des ondes et le multipartisme. Multipartisme on atta waɗeede, donc partiji buy créé, alors kadi ko parti gooto wooduno. Après ɗum ɗon kañum kadi médiaji buy créé. Ɗin médiaji atanooɗi créé de privéji ɗin, no tawa e majji Liberté FM. Et c'est pas pour rien ɓe inni radio on Liberté FM. Liberté FM, ko on média mo tawata ko Hajja Aissatou Bella Diallo, tawno ɓen ko ekkitiiɓe justement yewtere e affaire journalisme on, e o radio RTG, Radio Télévision Guinéenne, tawno ɗon ko Bananere, o wiya on tuma radio RTG, Radio Télévision Guinéenne. Kono ɓee ɗoo fof ko ɓe produitji communisme on, ko ɓe produitji système Sékou Touré on. Ɓe udditi média, en même temps kadi Familia FM udditi média muɗum on e non, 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 non. Ɓay ɗi ondiji ɗo hannde kadi ɗi udditaama, jamaa on non fuɗɗii anndude, tawi jaka hiɗa waawi noddude radio, wi'a sooriiɓe no ari tawi men ɗo hiɓe hollude men doole. Maa ɗum nokkel kaari huunde kaari no waɗude. Anndaa non jaka goɗɗo si waɗiima doole, hiɗa waawi yaltude wowla, hay si a sanzataa goɗɗum. Contre ma Lagine fuɗɗii udditaade. Jamaa on non suusi reedu. Ko ɗum wonɗen e waɗde ɗo hannde, kon ko wonɗen e waɗde ɗo, travail de sensibilisation. Parce que kaso ɓurngo e luggude ngon, ɓurngo e sattude ngon, hinaa ngon kaso ngo naadeta entre quatre murs. Maccankaaku neɗɗo on kadi hinaa on naaduɗo ma waɗi ceeniwal jolokowal ka koyngal maaɗa, naa on. Ko on henndiiɗo ma hakkil kin tappi ki waɗu ma hannde kadi goɗɗo mo anndaa taw déjà ko honɗum woni ko moƴƴani ɗum, ko honɗum woni ko bonani ɗum, ko honno kadi o waawirta henndaade kon ko o faalaa ko moƴƴani mo, ko honno o waawirta dartaade kon ko tawata o faalaaka ko bonnani mo. Ça, c'est d'abord le réveil de conscience. Médiaji ɗin non ɗi jouer o rôle ɗo ko won mo tawata on ko quatrième pouvoir. C'est important kun parti won ɗon yen faamu kun ko honɗum waɗini haray o média mo yewteten ɗo fii mum, ko opportunité hombo o profiti si o waawi heɓude attention jamaa on, jamaa on hooli si o janfoyi non après. C'est important yen waawu anndude ɗiɗo. Wi'uɗen donc 2004, 2005, 6, ɗi médiaji ɗo ɗi udditi. 2007 on yii ko jokkunoo ɗum ɗon kon hannde kadi révolte sociale ji ɗi jamaa on waɗi. Parce que tawi jaka si goɗɗum waɗi cause, on mo cause ɗon no waawi noddude e radio Familia, Familia yewta fii mum, on wonɗo Kaloum waawa anndude polisiijo waɗi huunde kaari nokkel kaari, o nanngaama ma ɗum ɗo waɗi ɗum, ma jaka corruption no waɗde nokkel. Jamaa on non anndi, jaka tawi goɗɗum si waɗi Conakry mo Zérékoré on annday, on mo Zérékoré anndi mo Koundara on annda. Jamaa on fof jogodiri wona e piiwun gootum. Donc neeɓaano ɗon, régime militaire mo tawata on ko Lansana Conté woni e hoore muɗum on, en wi'ay tun régime militaire parce que hari ko civiljo, mais ka tawata ɗon ɓe innay ko iwɗo ka amen woni ka laami na civiljo. Mais ko o non wi'aaɗo ɗo ko militairejo, ko o le libéralise ondiji ɗin ɗo. Faame on parti ɗo. Jooni non ɓay on ɗon on yehi haa o feƴƴini hannde kadi, mais feƴƴingol mo on taw en yii sakkitoode makko on ko ɗi révolteji memminire ɗo terlen ɗo. Pour titre d'exemple, a yawno inni o dartotono jamaa on ɗon, on noomi o premier ministre inneteeɗo Eugène Camara, ko e nder jemma gooto Lagine fow huɓɓi, ko e nder jemma gooto fow nootondiri, ko lancetee lanca, ko nanngondirtee nannga. Ɗiɗo fow ko ɗin médiaji, ko ɗi radioji waawi waɗde ɗum ɗon. Ko tawata jamaa on hannde kadi weeti goɗɗum suuɗantaako ɓe. Donc, hiɗen anndi hannde kadi ko jokkunoo ɗon ko premier ministre jogo, mo tawata ko imposanaaɗo entre guillemets ka kirɗingol e hoore Lansana Conté. Ɗum ko ɗum woni wi'eteeɗo on Monsieur Lansana Kouyaté. Donc, Lansana e Lansana. Ɓay Lansana Kouyaté joƴƴinaama ɗon, hari no woodunoo tama'u mo yimɓe ɓen habbornoo mo, kono on tama'u yaltitiraano no jamaa on saakite yewtere nde moƴƴa, parce que ko maa faamen fii o média ɗo, ko honno o profitiri, ko honno o waɗiri, waawen anndude kadi ko honno dartorten. Ɓay kañum Lansana Kouyaté, o noomaama ɗon, ko habbanoo kon e makko o waɗaali fof. Donc déception waɗi au moins ɗo, kono Lansana Conté wawno on tuma désamorçude crise on ton. On ɗon le kadi hari ko sooriijo nu, kono o dartanooki jamaa on, waɗi ko jamaa on ko faala. Donc, à l'attention du CND, ça c'est un petit rappel historique de dire qu'en 2007, lorsqu'il y a eu les événements de janvier et février 2007, même s'il y a eu des morts pour lesquels justement jusqu'à présent il n'y a pas de justice faite, mais au moins un président de la République, général d'armée de surcroît, même s'il avait ôté la tenue pour rentrer dans le monde civil, il avait reculé face à la revendication sociale de ses citoyens guinéens. Ça, c'est un rappel historique non négligeable qu'il faut mettre à la disposition aujourd'hui du CNRD et plus particulièrement à son président, qui est le colonel Laye Mamadi Doumbouya. Si la population guinéenne à l'époque avait bravé les balles, même si certains avaient été tués, mais toujours est-il que la population ne s'était pas laissée faire. Et ça, c'était en 2007. Aujourd'hui, nous sommes en 2022. Ce qui veut dire qu'aujourd'hui, 15 ans après, cette population encore, elle est là. De 2007 à 2022, ça vous fait combien ? Ça fait 15 ans. Ce qui veut dire qu'à ce jour, s'il y avait un enfant qui était né, cet enfant va vers sa majorité. Alors admettons que cet enfant né soit cette population guinéenne aujourd'hui engagée et déterminée à ne plus se laisser faire. Ça veut dire qu'alors l'engagement, la détermination du Guinéen aujourd'hui a 15 ans d'âge. On ne peut pas intimider un enfant de 15 ans. D'ailleurs, 15 ans, c'est l'âge de la puberté. Donc, c'est l'âge où ce garçon, justement, qui s'appelle cette revendication, cette détermination, il est dans cette puberté. Et la puberté, nous savons très bien, elle est caractérisée par quoi ? Elle est caractérisée par ce sentiment d'être très fort, de savoir ce qu'on veut, même si ce n'est pas forcément le cas. Qui de vous n'a pas eu ces crises d'adolescence de vos enfants qui sont dans l'âge de puberté, qui vous défient ? Ce n'est que la sagesse et un tact qui peut justement gérer cette période. C'est pas fortuit, c'est pas inutile, cet exemple banal que je suis en train de donner. Ça, c'est pour vous dire que si ce soir, ce que vous avez fait, et ça, c'est un petit crochet, pour dire que les militaires doivent rester dans les casernes, si votre intention, c'est pour sortir des mains des gens pour mater, je vous dis que 2007 est encore là, frais dans nos mémoires. Inutile de rappeler le triste souvenir du 28 septembre 2009. Mais que cela ne tienne, nous allons continuer. Donc, no mi wiiri non naanen, yiltitoɗen e ɗin mediyaaji ɗon, Lansana Konte ɓa yehi non haa hande kadi o feƴƴini mediyaaji ɗin non jooni ɗi continue, ɗi ɗuuɗi hande ɗo ɗi waawetaake limeede. Ƴetten non ɗon particulièrement média inneteeɗo Espace FM, taw ɗon c'est du groupe Adafo Média. Kono no Espace FM ariri naati la Guinée. Justement, ko nde tawnoo non libéralisation des ondes ji ɗin waɗi, Caleb Collier, par exemple, avec son émission fétiche qui s'appelait, comment s'appelait, ces débats d'actualité où, j'ai oublié le nom, vous pouvez m'écrire le nom de son émission en commentaire ici, mais en tout cas, cette fameuse, cette réputée émission que pilotait à l'époque Caleb Collier, qui était un confrère. Vous vous rappelez très bien, Société Débat, voilà, ça s'appelle Société Débat, avant même que vous lancez ici le nom, ça s'appelait Société Débat. Cette émission Société Débat avait permis et l'émission de Mansaré, justement, aussi, qui parlait des faits d'actualité, aussi qui parlait en langue nationale, avait permis aux Guinéens de comprendre c'est quoi le droit d'un citoyen, jusqu'où il peut aller, qu'est-ce qu'il peut faire et quels sont ses recours. Mais Espace FM était cette radio généraliste et d'abord de passage. Le jour où Espace FM avait eu son agrément, c'est le même jour que la radio pour laquelle je travaillais a eu son agrément. La signature a été faite le même jour. Cette radio s'appelle, je fais de la publicité gratuite, Atlantique FM. Aujourd'hui, elle n'appartient plus à son même propriétaire à l'époque, mais c'est vous dire tout simplement combien de fois cette coïncidence de ce jour-là. J'ai eu la chance et l'honneur d'appartenir à cette radio qui s'appelle Atlantique FM et qui continue d'ailleurs d'émettre du côté de Kipé, si je ne m'abuse, ou bien de Lambadji. Donc, arten ɗon non. Espace non, o suka ɗo wi'eteeɗo Lamine Guirassy, taw ɗon hannde ɗo taw, il faut remarquer ou faire remarquer wondema, si en yii hannde ɗo journalisme on tigi tigi no yewte ka goɗɗo suusata noddugol wowla nodda on gouvernanjo. Taw ɗo on ko kanko laami o ara, o holle wondema hinaa o super. Parce que aɗa ara nun, min kam wonno to suku miɗo annditi a nana ɓe na kaari ko gouverneur, kaari ko ministre. Comme si haray on ɗon kanko ko goɗɗo mo tawata goɗɗo waawataa memude, goɗɗo waawataa wowlude fii muɗum. Hari ko on perception yimɓe ɓen, hari ko non sikkiri. Yimɓe ɓen hari anndaa sabu communisme on, wondema ministre jo ko an woni mo e yoɓude, donc ko an woni e gollande. Lanɗo on tigi ka leydi no woniri non ko an joƴƴini mo, ko ko faalaɗaa kon o waɗata, maa ko ɓuri moƴƴande leydi ndin kon ko ɗum waɗata, hay si naa ko faalaɗaa kon, parce que a waawataa weltinde fow. Ko ɗii non mediyaaji waawi en anndinde à travers ko ndaareten on tuma wano Canal Horizon en nii, TV5 en, TF1 en, RTL 9 en, sifa ɗin ɗon fof wawɗen yiide e nder sérieji, e nder filmji, tawata ɓen ɓe yaltaali ka leydi. Ko ɗum woni e feƴƴude nokku goo. Hiɗa waawi noddude ministrejo, wi'aa mo, "A jaka non hiɗon wujji mbuuɗi ka wonɗon e gollude ton." Hari goɗɗo suusataano wowlude ɗum, parce que hari si jaɓɓo waɗanooma, yimɓe ɓen haray ko wonno ɓe sujjantaano tun lanɗo on, kono ɓe arayno ɓe daroo ñallal yele ala e ɓe liila e ler naange. Donc, la Guinée, nous venons de loin, tant que non ɗin ɗon fof iwaali taw e hakkille meɗen, en waawataa senndindirde kon ko tawata ko njaggu e kon ko tawata ko laamu. Ɗin ɗon ɗiɗi hari no confonda. Jamaa on hay eno sikka laamu ko njaggu. Alors que laamu ko nantondirgol. An laamiiɗo on ko jamaa on joƴƴi ma, donc ko moƴƴani ɓe kon waɗata, naa ko faalaɗaa kon. Donc, dans les années 2007, 8, Espace FM, oo ɗoo jeyɗo oo média ɗoo wi'eteeɗo Lamine Guirassy, qui est un jeune que nous respectons très bien, qui a de l'audace, qui a des ambitions, qui a formé d'abord, qui est aujourd'hui l'une des pépinières de ces journalistes aujourd'hui agréés. Je vais pas citer de nom, mais vous savez très bien que nul besoin est de dire ou de faire dire qu'à partir de cette radio a émis d'éminents journalistes. Il y a eu des émissions qui ont permis vraiment de changer le cours des choses. Ça, c'est un mérite à lui reconnaître. Aujourd'hui, la plupart de ces radios de grande écoute ont d'abord leurs journalistes ou en commun le fait que ces journalistes ont fait un passage, ne serait-ce que quelque peu de temps, au niveau de ce média Hadafo. Ça, c'est un mérite. Mais est-ce que ce mérite nous empêchera de dire quand il y a des couacs ou quand il y a des, comme il dit, des glissements ? Non. Média on, ɓay o ari kanko, ko wiyata taw déjà Hadafo on, ko Hajja Daw Fofana, ɗum ko pati makko, en son honneur, o ari o lanci o média ɗo. Ɓay o lanci mo dans un premier temps, tawi émetteur mo jogii on na émetteur tawno ɗo yiɗɗo ɗo. Rappel historique rapidement, fii o waawa faamude difficulté mo heɓuno. O rekili e ko tawata kon kadi fewndo on tuma ɗin goongaaji ɗi o faanno wowlude ɗi gasataano, o rekili, o artitoy non kañum kadi. Donc, ko honde tuma o fuɗɗi anndeede fii mum, o heɓi réputation. Si ɗon annditi entre policier ɓe ɓen fewndo fii o narcotrafic, policier ɓe ɓen hari Lagine e Guinée Bissau no innanoo ko état narco. Hiɗen anndi déjà taw fewndo Lansana Conté maayi, CNDD on ɓay ari ƴetti laamu ngun. Ɓe fuɗɗike nanngude ɓen wonnooɓe e waɗde trafic de drogue. Hay ɓiɗɗo Lansana Conté on, Allah hinnu ɓe yaafoo ɓe ɗiɗo non, Ousmane Conté on ɗon, tawnoy ɓe tawanoo e nder fii affaire drogue on. Donc, Lagine hari hannde kadi no waywa no fewndo hannde ɗoo ni, drogue on hino circulera comme pas possible. Awa quantité de drogue mo police ɓe nannguno mo tawata hari ɓe meela e nder muɗum, militaire ɓe ɓen yawno tawoy ɓe ka CMIS Kamayen, gere waɗi hakkunde maɓɓe. Ko hombo wonnoo non ko ardiiɓe militaire ɓe ɗon? Ko goɗɗo tawnooɗo on tuma no hula, no tawata innete hannde ɗoo ni groupement de force spéciale on no hulira, wi'eteeɗo Claude Pivi, jammanooɗo Koplan. Retenen moƴƴa on passage ɗon. Fii on ɗum aray on passage ɗon, c'est important. Donc, annde Lagine na hannde sooriiɓe ndundarankeeɓe hulaaɓe fuɗɗi. Fewndo on tuma kadi no anndira ɗon ɗoo ni, no wi'ee wondema groupement des forces spéciales hari no hulɓini, ko non kañum kadi contingent Claude Pivi on hari hulɓinori. Et d'ailleurs, ɓe mari ko woni point commun. Claude Pivi kañum kadi no anndirɗon non Michel Lama, yawnooɗo yaltino e Alpha Condé Dumbi, mo yaltini mo ka palais. Claude Pivi hari no jinndude mo mari ngun kufunaaru tawndu ko ceede woni e mayru. D'ailleurs, ko kamɓe siɓɓe ɓen. Hari miɗo annditi Claude Pivi, kanko ka otowal makko, Nisawi makko Armada Wingi, so yaltino ka circulation argol tourna causa, yimɓe ɓe ngaray tellement ka huri ɓe wonno arde tappa capot otowal wallina chauffeur jo piyamo ɗon, tout simplement fii no heɓira laawol o yaha. Awa ɓen non ɓay ɓe ari ɓe tippike Kamayen ton, fellindiro waɗaama, hay police ɓe waraama fii yo ɓe récupérer on quantité maɓɓe ɗon. Claude Pivi hari no hula on tuma. Ko hombo suusuno ataade interviewa mo on tuma, lanndo mo ko feƴƴi kon? Ko émission justement feƴƴoowo nun on tuma 18 heures sur Espace FM. Ko nden ñande jamaa on nani Espace FM hino waɗa émission mo tawata buy hari no huluno suusataano waɗugol, kanko o suusi. Donc ko audace, ko honɗum woni audace? Ko kon ko tawata buy no huli an suusa ara wowla. Sabu ɗum ɗon kala nanunooɗo on émission ɗon ka ɓe addunoo mo, ɓe lanndi mo ko honno feƴƴiri, hay si ɓe sansiruno goɗɗi goo, ɓe lanndanooki mo goongaaji ɗin fow. Kono sabu ɗum ɗon écoute makko on fuɗɗii ƴawde. Deuxième événement kadi wannoo ɗon ɗon, o feƴƴiti ɗiɗi, o arno o tawi fow. Toujours fii on faamu population on ko honno brakori e makko, acciti ɗiya ɗin émission ji e ɗiya radio ji ɓaawo. Ko fewndo kadi 28 septembre on ka wannoo ɗon ko ñande ɓe fellunoo leader ɓe ɓen ɗon. Espace hari no tawanoo e ɓen journaliste ɓe couvrnooɓe on événement ɗon. Ɓe enregistri son on, ka ɓe nangata e argol hulɓina ɗon leader ɓe ɓen, ɓe waawi, ɓe mari sonji ɗin hay ka pinkaaje ɗe wonnoo fellude. Nden ñande hari ɓe tawa nder ton. Donc c'est devenu cette radio qui est au cœur des événements. Ɗum ɗo ko rappel on tun mi waɗi fii on anndu justement ko konko ɓe tawa, ils ont été juste au bon moment et au bon endroit pour couvrir. Donc ɓe heɓi on chance ɗon. On anndi ñande goo mi wiino on, min ni chance, c'est lorsque la préparation rencontre l'opportunité. C'est lorsque cette opportunité s'offre à vous et que vous soyez préparé pour assumer ou pour faire face à cette opportunité. C'est ce que Espace FM avait eu à l'époque lors de ces deux événements. Un, il y a eu un événement dont ils se sont saisis pour en faire une opportunité, cette occasion. Ça, c'était lors de cette confrontation, cet affrontement entre les policiers et les militaires à la CMIS de Camayenne, la compagnie mobile d'intervention, leur base à Camayenne. Ensuite, le deuxième événement, c'était celui du stade de 28 septembre où il y a eu ces tueries. Espace FM était ce jour-là là et ils ont pris au vif les événements qu'ils ont publiés. Ɗiɗo ɗiɗi tun, est-ce que no yoni fii yo goɗɗo waawa heɓude réputation? Non, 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 na ɗon tun ɓe dari. Ɓe cibli non hannde kadi gouvernance on, on tuma, tawi ɓe critique, ɓe fuɗɗi koye émission maɓɓe toso koye ɗon. On tuma ɓe marno ɗin émission ji inneteeɗi Au fil de l'actualité, ɗi tawata haray journaliste ɓe ino on tuma no ton, ɓe ƴettiri tellen ka RTG o addi. Ko ɓee ɗoo fof o hawtindiri, o critique doyi, o yiltito, o critique doyi, o yiltito. Maintenant, udditugol makko non tun taw média makko on kun parti un ɗo, mi yiltito e makko non. O ari o installé e immeuble mo tawata, kala anndunoɓe en internet ara no muuna technologie tawno ɗum hari si goɗɗo yaha e connecto internet ko ma yaha hari e cyber. Cyber ɓurnoɗo njanɗude on non Lagine ko innetenooɗo groupe Muuna. Gooto ino woodi Mankepa, ɗum ko Saare. Gooto kadi on tuma hari no woodunoo Dixinn, gooto kadi no woodunoo Matoto. Mo Matoto on hari kanko ko hakkundeejo par rapport e ɗiɗa ɗiɗi, wonɗo Dixinn on e wonnooɗo Saare on. Justement, jeyɗo mo on ko Moustapha Nayte, tawɗo on ko ministre. Moustapha Nayte, tawi no iwi kañum kadi extérieur janngugol on tuma. Lamine Guirassy kañum kadi no iwi extérieur on tuma janngugol. Ɗum ɗo mi juttinta fii mum. Ɓe ari ɓe fottiti e immeuble gooto on, tugi wondi ɗa, ɓe ari ɓe ƴettidi immeuble on. Ɓe woni welduɓe kamɓe ɗiɗo. Kun parti ɗo non kadi retine ku moƴƴa, sukaaɓe ɗiɗo welduɓe. Woɓɓe hay e inni, même si c'est pas vérifié, ɓe wallindiri ɗon parce que ko wannoo kon tawi émetteur kañum Lamine Guirassy on hari na moƴƴo, c'est parce que hari moyen ji ɗin timmiraamo moƴƴa. Donc oɗa nun kañum tawi no mari financement moƴƴa, wallitimo, donc wonti actionnaire, mais c'est à vérifier au conditionnel, o wonti actionnaire e radio makko on ɗon, donc o wonti wallitiiɗo mo. O radio ɗo non ɓodiri ɗon non doy, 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 hannde kadi o fuɗɗi non heɓude renommée. Ɓay coup d'état on waɗi, transition on waɗi, ɓe heɓi on chance tawgol ngol ɓe waaway heɓude contact ɓen tawɓe ino ka transition, ɓe couvri événement ji bus, no tawa e majji kon ko tawata ɓe yehi ɓe interviewé ɓen tawno ɓe sikkano ɓe waawataake humpondireede mo, ɗum ɗo fof ɓe waɗi. Population guinéen onon wonɓe e ndaarde lan ɓen non, ko on tuma non cible ɗon ɓe wattu ɗon arde waɗa communiqué ji, wattu ɗon arde waɗa couverture ji kam maɓɓe nder ton. Donc finance ɗon mo on tuma. Faame non on tawno ɗon o fuɗɗori tawɗo jawdi hari o alaano, tawɗo hay e taw o ñawli, o wallitori, goɗɗo fuɗɗitori mo. Hannde ɗo, aren ɗon si yiltitoyɗen non e suite on, ko kanko woni média ɓurɗo e marde kaalisi on Lagine. À tel point que hannde ɗo, himo waawi sooditude radioji Lagine ɗin fof hara so njaali mo. Mi faala non haray, ye watta yila ngon senngo ɗon. 2006, 2007, Hajji Aysatu Bela udditi kañum radio muɗum on, wi'eteeɗo Liberté. Tawɗo ɓe hari ko wonnooɓe waɗde presse, tawɓe kadi ɓe anndi moƴƴa rouage ji ɗin. Kono hannde ɗo ni, est-ce que Liberté FM, à part ko mi annduno ko yimɓe marno antenne go Zere Kore, est-ce que Liberté FM hannde ɗo no développori? Ɓe afiyana min on hakke kon ko moni ɓe ƴettude on exemple ɗon, ma radio Monsieur Yacine Diallo, doyen Yacine, est-ce que ɗiɗo fof développori no Espace FM difori no? Ko honɗum woni secret Espace FM on? Kum parti on ɗo kadi wattano yila e makko moƴƴa. Secret Espace FM on, au-delà de ko tawata kon, il recrute les bons éléments pour faire son travail. Il a de l'audace, il a de l'engagement, ce qui est propre et ce qui doit être une qualité de tout homme qui travaille, tout entrepreneur. Mais o heɓi kadi hakke ƴoyre saisi sukol toujours opportunité, annda jamaa on ko yiɗi kon, o feranooɓe ɗon non ndoliwal ngal yo ɓe maɗɗo. Anndi en nanay ɓe wi'ay pulal, ɓe innay sonndu ko koɗo maaro kono ko geenal wulaandu ɓaarorto. O créé ɗi émission ji de grande écoute ji, Ka tawata haray jamaa on ko ɓe humpaa kon, ko ɗum on humpitata ɓe. Jusque là, tout va bien. Ko honto non muraadu ndun fuɗɗii heɓude ŋakku? Ko ko wi'unoɗen kon ka fuɗɗoode, ko tuma tawi ko a garankeejo, hiɗa ɗaɓɓude kadi no ñaamiraa geɓal bayilloojo. Yaafoɗon lan non onon ɓee ɗoo ɗiɗo non ko exemple tout won mi jonnude no annda ko ñeeñuɓe ni tawɓe si ɓe alaano e société on e yaataano nokku goo. Miɗo teddini fii maɓɓe. Ce qui veut dire que si a inni an ko ka ñaamata ko e nder o miran tawɗo on ko kosan woni e makko, ɓe ɓe futtiiɓe non accuɓe kamɓe kadi ɓe ñaama ka futti maɓɓe. Mais Espace FM, sabu o relation mo tawata Lamine Guirassy hino maridi e on e Moustapha Nayte, diwen non jooni seeɗa aren non naaten ka Alpha Condé non jooni fuɗɗii kañum kadi gouvernance muɗum on e Moustapha Nayte ko nooma kon ka gouvernement nder ton. Donc, de fil en aiguille, o heɓi relation e contact ji ɓe ministre ɓe ɗo. Dans un premier temps, ɓe boycotti mo taw radio on, considérgol wondema kanko e Alpha, himo añi Alpha, ko kanko e Sidia Touré mo tawata on ko ka lekkol mum o jannguno. Sidia Touré non eɗen anndi ka jeu d'alliance ji, o Sidia Touré ko soutenuno ko alliance Cellou Dalein président on, donc Alaji Cellou Dalein, ɓay o souteni Alaji Cellou Dalein, wi'a non jooni wondema Lamine Guirassy ko contre kañum RPG Arc-en-Ciel on. Dans un premier temps, ɓe buudi mo, o fuɗɗi laƴude seeɗa. Mais malgré ça, jamaa on ko woni e waɗde kon spot ji ɗin ka makko, ɗum ɗon tun no wallunoo mo wawde o évoluer, o yaara no fof wonno yaarude no. Ɗen anndi sen ndaari ɗo, par exemple, Nostalgie, la première radio privée de Guinée, kono hay ɓe inata o radio ɗum. Nostalgie hannde ka fewndi ɗo, est-ce que ɓe évoluer, par exemple, no Espace FM de évoluer no? La réponse est non. Justement, aren non ko secret ko ɗum jaakankeejo an on waɗi. Mi waɗa ɗo o sayi ɗo hakkunde pullon e jaakankeejo. Ko kon ko tawata ɓe waɗi non hannde kadi entente ji hakkunde maɓɓe nder ton. Yo taw ɓe critiquay ko fewndi kon, kono en réalité ɓe gollidude kadi ɓen wona ɓe critiquede. Ko honno non ɓe waɗiri o jeu ɗo mo jamaa on wattanayi lan mum faami moƴƴa. Mi faalaare yon écoutu ɗo audio, goɗɗo no dilan ɗo o bonniti ko mi wanno kon ɗo, vraiment sincèrement wonde si on tino waɗde ɗi direct ji ɗo, c'est vraiment difficile parce que jamaa on ɓe aray ɓe ɗumanno ma hara tu es en plein direct et puis bonnitaari miɗo prépari ɗo son, goɗɗo noddi ɗo son on majji ɗo, ɗo haray hannde kadi ko mi obligé ɗaɓɓitugol son on. En attendant yo mi yiitu son on ɗo parce que mon assistante n'est pas là pour pouvoir m'aider. Donc haray continue yewtere nden ko honno Espace FM haray waɗiri ɗum ɗon rapidement parce que mi faalanno yon écoutu ɗo audio mo tawata ko feƴƴunooɗo e émission le 21 février feƴƴuɗo ɗo, c'était lundi, ñande ɓe invituno Alhaji Cellou Dalein yo ɓe ar ɓe feƴƴa ɗon e émission maɓɓe Dogro Grande Écoute. Mi faalano hari en écoutu on ɗon moƴƴa, jentitoɗon ɗon kon ko ɓe wowli ɗon kon fii on waawa faamude o jeu ko honno kañum Lamine Guirassy waawiri waɗude gabo e nder mboodo. Ka kene ɓe yaltintina wonde ma yii ko ɓe critiquooɓe régime on ko woni e waɗde kon, ɓe henndoo ɓen ministre ɓe, mais en réalité, kanko hinaa spot ji ɗin ko jamaa on woni e jonnude mo kon tun wonnoo mo e wallude, fii no waawa haray évoluirde. Jonnee lan ɗo haray ɗum ɗo, sincèrement, miɗo faalaa e ɗum ɗo yiite, parce que si en yiitaali o ɗo son, o waawataa yi'ude moƴƴa faamon. Yaafee lan ɗum ɗo, vraiment, yaafee ɗum ɗo, ko maa mi waɗa ɗum ɗo on, parce que si o son ɗo yiitaaka, ok, 21 février. 21 février, ok. Cette même fréquence du côté Ok. Oui, bonjour Lamine. Bonjour. Ok. Voilà, continue yewtere nden. No mi wiiri non, ko honno jaakankeejo an on waɗiri ɗo ko waɗi kon ton. Himo critiquude jamaa on, hino yiɗi. Ɓen non jamaa on anndi ko honno wonɓe e waɗde ɗo ni, wonɓe e écoutude lan ɗo ni. Ɓe tawata on jentoyto ɗo non jooni yewtere nde o journaliste jo wowli ɗo non. Eɓɓindiron ɗe non e réalité on mo tawata ko onon soutenir radio on, wallitii mo haa o woni ko woni ɗo. Parce que ko honɗum ɓe ndaari? Ɓe ndaaru RPG on hino waawa heɓoraade goɗɗum. Ɓe ari ɓe jeejiti ɓe ka tawno hay on émission ɗon mi ɗaɓɓitii mo ɗon. On tuma hari siɓɓe an hino tawano hay on émission maɓɓe ɗon. Ka tawno ko ɓe critiquayno Alpha Condé kon no ardiri ka laamu ton. RPG on tawi yiɗaali ɗum ɗon e Arc-en-Ciel on. Donc ɓe buudi radio on dans un premier temps. Toujours est-il que hari mo continue de mo wawde heɓude no heɓira ngel makko ngel, parce que jamaa on hino arde waɗa ton publicité ji. Entre autres, hari on tuma o publicité mo tawayno hari no waɗayno ton o pat tawoowo ko Alaa mo waɗande ɗo publicité, on tuma hari ɓe arayno ton, ɗi jus ji ɗi tawayte on tuma ɗumanno to yareteno ton, ɓe arayno ɓe waɗa communiqué ji maɓɓe ton, ɓe factura yimɓe, o tawata sabu spot ji maɓɓe ɗin, ɓay tun haray ɓe waɗay hito tawɗo haray no extérieur, jama on ɗum ɗon tun hara no impressionné ɓe, ɓe ara ɓe yoɓa ɗon ko satti, alors que média ji goo no woodi, tawno ɗi yoɓinayno ɓe ko tawata sattira non, kono ɓay haray ko couverture d'écoute o wona ndaareede, radio no écoutayde moƴƴa, ɓe waɗay musique ji tawɗi ko jeune, et de passage, on radio ɗon, on tawno ɗon kanko ko généraliste, menen hari radio amen men heɓu non ko radio communautaire. Donc hari direct concurrent amen on non hari ko radio familial, parce que hari on non ko radio communautaire. Ɗum ɗon, on terme ɗon, on côté ɗon ko technique, en alaa naatude e wowlen ɗum fema. Partage moƴƴa o partie ɗo, parce que ko ŋakku e nawnaare goo kañum kadi marɗe nde mi faalaa yen ñawndu hannde ɗo kañum kadi waawen yagginde ɓen tawɓe ɓen hiɓe haɓɓitii ɓe heɓiray cenɗe ɗiɗi no tawɓe ɓen ko ɓen woni en e kujinde, woni e hel utilisude en fii yo ɓe waawu hendaade kamɓe ko ɓe faalaa kon, alors que enen ko faalaɗen kon kamɓe ɓe faamin tun ɓe wallude en e mun. C'est important kun partie un ɗo. Donc Moustapha Nayte ko sabu ko weldi e makko kon geri haa moƴƴintini hakkunde makko e maɓɓe. Ɓe watti arde ka émission nder ton, ɓe watti wowlude ɗin ɗi ɓe waccata ɓe dans un premier temps, ɓe watti arde nder ton, ɓe yewta ko non ɓe waɗiri ɗo non hannde kadi, haa ɓe waɗi nder ton combine wi hakkunde maɓɓe. Tawi si tawi régime on hino faala mari idée mo ɓe faala peƴƴinde, ɓe utilisa mo ton. Waɗen ɗo non kadi pause, mi yiltito ɗon non kañum kadi ka transition kon ɗum kadi feƴƴuno. Hiɗon anndi Khalifa Gassama Diaby, hiɗon anndi Laye Junior Condé, hiɗon anndi Koromadi, hiɗon anndi Djoumessi, Moussa Djoumessi. Ils sont nombreux ɓen tawnooɓe ko consultant ɓe émission ji ɗi o feƴƴinta ɗin. Ɓee ɗoo non après ko honɗum ɓe waɗoyno yeeso maa ko honɗum ɓe wonoyno yeeso. Wano on tuma, hay si tawii yaltitaali e kene ka tawata jamaa on yi'ii haray no tabitani ɓe, wano tawnoo ɗon hino iwno extérieur on tuma innetenooɗo on, Khalifa Gassama, miɗo annditino so o waɗiino émission ji o wi'ino wondema élection ji ɗin nayo ɗi organisé fewndo ɗo taw ko e retardé, parce que himo reenuno accon hakke jamaa on hari no hawji. Miɗo annditi ɓe noddayno mo ka émission ji ɓe yenna mo on tuma, parce que naa ko jamaa on faalano nande kon o wonno wolde. Mais o jogitii ɗon wondema hii élection ji ɗin ko wota organisé fewndo ɗo. Ɓay Alpha Condé hendoyke laamu ngun, o tawno on mo o ƴetti, o waɗi ministre jo makko. Donc o waawi faamude ɗon, si innanooma wota élection organisé fewndo ɗo, ko honɗum tawno on ɗon, on ɗon kañum ko honɗum maranno on position. Laye Junior Condé kadi, hiɗon anndi après ko honɗum o noomoyano nder ton, donc o waawi faamude ko e nder ɗi émission ji ɗi ɓe waɗata, ko ɗon ɓe addata ɓen tawooɓe hino waɗude communiqué ji ɗi tawata ko yahooje en faveur kon ko mo ɓe faalaa ɗon yo tigi tigi yo laamo. Même si wano fewndo on tuma kanko ari o anndaano on jeu ɗon, on combine ɗon no waɗde nder ton, kono o adduno o jonni ɓe ɗo auditoire, o jonni ɓe micro on, ɓe yewti, jamaa on consomme ɗum ɗo naati ka hakkille maɓɓe, ɓe waawi anndude ko honno ɓe mesureta. Parce que média ji ɗin ko ɗin woni baromètre, ko ɗum woni ko mesurete sikkeeli on, wawgol anndugol niveau jamaa on. Non seulement si idée no naɓeede, ko honno jamaa on ƴettirta mo, si goɗɗum waɗaama kadi, ko honno jamaa on ƴettitiri ɗum ɗon. Donc, non seulement en amont, waaway anndude goɗɗum ko fokkintinaa ko honno wa'i, si hewtoyi kadi ko honno jamaa on jaɓɓori. Ɗii ɗoo ɗiɗi ko médiaji ɗin woni ko waɗata ɗum ɗon. Donc, ɓe waawi anndude tigi tigi perception jamaa on fewndo on tuma e Alpha Condé. Si ɗon annditi o wanno premier sondage, mo wi'uno fewndo on tuma si élection waɗii tun, Alpha Condé, il passe dès le premier tour. Jamaa on tuma nodduno radio makko on, critique mo moƴƴa non, haa ɓe waɗoyi communiqué mo ɓe excuse, ɓe inni kamɓe ko sondage waɗa. Mais kamɓe déjà ɓe waɗi on sondage, ɓe ndaari ko honɓe noddayno ka radioji critique, ko honɓe on tuma tawayno ko contre. Ɓe anndi si jamaa on noddi ka émission ji, ɓe anndi si a noddi innde nde jonnata nden ko an woni hombo. Donc ɓe waawi anndude niveau on, et c'est pas pour rien. Radio on kadi déjà ka o joƴƴinaa ɗon ko e commune on mbo. Faame kadi kun parti un ɗon moƴƴa. Ko indice ji mi woni on e jonnude, parce que aray ɗon mari hakkilo on faama e moƴƴa ko honno manipulation on woni e yaarude. Donc ɓee ɗoo fof ɓay ɓe appartenir hannde kadi e gouvernement on, tawi ko ɓe humpondirnoo ko ɓe weldunoo e muɗum. À titre d'exemple, ñande tawno hari opposition on no marnoo manifestation mo waɗata, jamaa on hari naatitanooke e galleeji muɗum, fuɗɗe dooleede, fuɗɗe wareede, fuɗɗe bonnaneede piiji, tant que émission Espace FM on gaynaali ɗum ko Grande Gueule on. Anndi ton non Grande Gueule ko 15 minutes ka ko 30 minutes fuɗɗori. Ko on émission mo 30 minutes yewteteeɗo yehi haa hannde ɗo woni 2 heures 30 minutes. Ko honɗum ɓeydiri ko parce que justement ko no wayi wa dose. Anndi yeeyooɓe drogue ɓen, sa ari dans un premier temps, ɓe jonnete quantité mo faalɗaa on gratuitement, ɓe inna a yoɓataa, ɓe inna metto tun. No wawi kadi yeeyooɓe cigarette ɓen. Sa mettike nden ñande, c'est par curiosité wonɗa e ƴettirde. Si ɓe aroyi ɗimmum, a mettinoke nden ñande, a yii ko honɗum waɗi e ɓandu maɗa, no nden ñande ɗa faala mettitaade, ndaara si ko piyun gootun kun waɗata kadi. Mettoroɗa. Ko non yeeyirta hande kadi ɓe wi'a ma sa memay ko ya yoɓu. Sa memi ɗon ko yoɓuɗa ɗon, yaw yaha hande kadi tawa ko an tigi ɗaɓɓitata ɓe fii ya soodu. Sa soodi ɗon o yaw hande kadi tawa hay si a ala mbuuɗi ko ya yaw wara hoore jatta si immoɗa ara jonnaɓe ko parce que ko ma hendoɗa. Ko ni kadi médiaji ɗin, particulièrement Espace FM waɗiri e jama o. Ɓe suttin ɓe piyun gokkunni ɓe heɗiti ɗum jama on ɓeydiri non, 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 ha gourmandise maɓɓe on ɓeydi ɓe andi wuy jama on naati, ɓe naati ka hakkille jama on. Mais en même temps, hiɓe hendaade sous la table, ɗin ɗi tawata si idée no feƴƴineede ma ɓe faala brakude idée jama on e goɗɗum, ɗi tawata ko e maɓɓe rewretee ɗon ka émission ji maɓɓe. Aren ɗo non jooni ko honde tuma non e seedeeji ɗin kon ko ɓe waɗi ɗum. Fuɗɗeɗen ɗo, fewndo Alpha Condé tawno hino faalano change de constitution on. Première idée mo ɓe wanno, parce que wino nanen ɗa ko tuma grande gueule on feƴƴi wo à 10 heures, ma 10 heures 30, si force de l'ordre on naatoya, tuma tawi noddama innama bon, mi yewtidi e ɓe ɓe nokkel kaari, Bafoy wowli e radio inni, kamɓe woni ɗo, c'est calme, tout se passe très bien, miɗe waɗude piiji ɗin fof no duyrano. Ɓe andi représentation diplomatique ji ɗin nani ɗum ɗon, innama y a pas de fausse note, confrontation, affrontement alaa, ils sont en train de gérer, tout est calme. Ko tuma émission on lanni ɓe fuɗɗo non naatude ka quartier ji ɓe fella yimɓe ɓe wara. Hara ɓeeɗa non kañum gayni couvrude inni wondema kanɓe ko ɓe yiɗo kon, ɓeya jogaaki armuji, ɓe yahi no waɗude no duyrano ɗum ɗon hara yaltinama ka teleji parce que tawi joni ɓe fuɗɗike radio maɓɓe. Koko on ɗo yiide ɗo, o yahi no tappa ka tabal wi'a tanke kanko ko ministre to wondema Espace FM heɓata agrément mum. Ɗum ɗo fof ko hollugol ngol nun wondema radio on himo acharna, himo aña, donc fiyo jama on kadi fof ɓurtu yiɗugol mo inna, aw ok on yii, a taw ɗon ɗo yiɗa radio menen men soutenay mo. Ça c'est de la sympathie. No tawa kadi e on manipulation. O yiɗo Alaji Sellu, mi wi Alaji Sellu kono attaquirɗa ɓe o jama on woni ɓurtirde ɓe yiɗude. Donc kala attaquuɗo Alaji Sellu ko service o woni randude Alaji Sellu. Awa Espace FM kadi ko ɗum ɗon waɗi. Donc ɓe geru acharnement waɗi e hendagol licence télé maɓɓe on. Fiyo jama on taw hay e koye ɓe soodu décodeur ji tawɗi ko satellite goo woni ɓe jonnude. Ɗum ɗo fof ko fii no yimɓe ɓe ɓurta kadi bambirde ɓe moƴƴa. Mais en réalité, na wondema hari ko ɓe contre maɓɓe ton. Ko woni hari ko jeu waɗa kon fii yo jama on ɓurtu kañum kadi braquade e maɓɓe, hendoɓe, hurgaɓe, parce que enen kala innuɗo ino ƴettani en problème meɗen on à bras le corps ko walliteteɗo. Aren non jooni ka o immi ɗon non o udditi hannde kadi antenne ji makko ɗin boke ka tawata ko ɗo woni origine makko on e Espace Fouta. Ko ɗiɗo o ati waɗude. Ko honɗum e hakkille moɗon o waɗiri ɗin ɗo fof? Ko parce que ko ma o installe e ɗin ɗi tawata hannde kadi ko yo véhicule idée ji ɗi tawata ɗin jama on hendoto ɗi consomme. No mi wiiri on non nanen drogue on, fii yo jama on hendo drogue on nanga servoragol mo. Ko ni jama on fof woni addict e émission ji makko ɗin, hooli wondema ko wonɗo e cippirde fii no démocratie on jooɗora moƴƴa, fii no ɓen tawɓe ko doolaaɓe no doole ɗen iwira e maɓɓe. O fuɗɗi non kañum kadi ɗi tournée ji makko ɗi o yahata ɗin intérieur. Donc arten non jooni, hara en araali taw ko concept makko mo wiyata les vrais gens o. Wallinen ɗum ɗon taw to. Kono ko tawata ko non 2018 fewndo Alpha Condé faala change de constitution o, ko kamɓe ati waɗude émission wo e nden ñande hari ɓe alertay no woni opinion o. Ɓe inviti hombo? Ɓe inviti député jo Macenta. Ɓe faamini wondema kamɓe ɓe humpitike ɗum ɗon, ɓe alertay non woni jama on yo jama on anndu. Mais en réalité ɓe memminay woni sariire nden fii yo nde fokkitu. Ko train on ɓe woni e fokkintinde. Fii déjà yo débat on wonu sur la place publique fuɗɗe yewtede fii munu. Ɓe mari non technicien ɓe moƴƴa, parce que so ndaari émission Grande Gueule on, Gibi o fuɗɗi toujours, ɓe mari on tawo o wowlay defanda ko gouvernement watta on hay si ko minoritaire. O rôle ɗon o jouama yimɓe buy, fuɗɗiɗo joude on ɗum ɗon ko Ahmed Camara. Après Ahmed Camara kañum kadi goɗɗo goo aroy ɗon kañum kadi wiyeteɗo mi sikki Djibril, immoy ɗum ɗon kañum kadi aroy kañum kadi wiyeteɗo Roubion. Après ɗum ɗon kañum kadi yaaji hannde kadi jooni wiyeteɗo Antoine e woɓɓe goo kañum kadi ɓe buy tawi ɓe nder ton. Haa tawi toujours si ɓe yewtude, ɓe yewtata kon ko tawata ko gooto tun wona ƴuppeede. Toujours ko ɓe ɗaɓɓu on tawowo o yewtay ko welata ɓee ɗoo, ko welata ɓee ɗoo kon kañum kadi. Yaafo ɗon mi waɗana en ɗoo fii yon jentito. Kun parti wun ɗoo, kun tawata haray. Yaafe. To on nodduɗo vraiment, si ɗon noddude lan, Vidéo on o déclenchoto, so o déclenchike hannde kadi nanngay juugol ɗon tun, hannde kadi on bonnitay ko wonɗen waɗde ko majjinana en loyngol ngol wonɗen muɗum. Vidéo meɗen o juuti ɗon, faalano ka yo juutu, parce que eɗen mari deuxième point mo yewtaynoɗen on, hara en consacrali daroɗen ɗo tun. Donc no mi wiiri non, toujours jeu d'équilibrisme ɓe woni e waɗude on, ko en réalité ko fii yo wi'e tun wondema, ɓee ɗoo no dartanaade, mais ɓee ɗaa kadi fii wota buudu radio on fii ko ɓe faalaa ko yo waɗu, ɓe mari toujours on wonɗo représentant maa ɗum ambassadeur maɓɓe maa communicantjo maɓɓe e nder émission on. Lamin no anndi pasa fii on ɗon hino acci ɓen ɗon ɗon. Dans un premier temps, o waɗu tawi ko minorité, tawi ko gooto toujours si wowlaama wi'oowo non, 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 ko waɗiri ɗum ɗoo, naa ɗum ɗon. Ko non yehiri yaaji, yaaji, haa tawi jooni hannde kadi fayda ko half half. Wonɓe wowlande ɓen konti opposition e wonɓe wowlande konti mouvance on, tawi ɓe fota ter. Ɓe ndaare no ɓe orientirta non débat on. Ɓe fuɗɗi ɓe naadi débat on tawo ka hakkille jamaa on annda wondema hii no waawa yewteede fii muɗum, fii changement constitution, alors que non kan haala ka duwano ka wonde hay débat. Fuɗɗinooɗo dartaade ɗum ɗon wi'eteeɗo on Alla hinno Kelefa Sall. Ko honɗum wonnoo ko ɓe waɗi e hoore makko? Ko sifa ko ko ɓe woni e waɗude hannde ɗoo, ko mi faalaare yo jentito ɗoo, moƴƴa jentito ɗon. Quelle vitesse ! C'est important qu'on revienne. On va faire une émission là-dessus. Non, pas une émission, mais on a quand même des avis à donner. La mise au point, elle est importante parce que ce qui s'est passé en 24 heures, certains l'ont appelé campagne de découragement. Le mot, il est trop simple et puis c'est pas l'expression appropriée. C'est une campagne de dénigrement qui a été faite depuis hier. Une campagne de sabotage, de dénigrement qui a été faite par des personnes. Ça fait 15 ans que nous Oui, je sais. Nous sommes habitués à ça, oui, bien sûr. Passons à autre chose, les gars. Parce que je voudrais... Vous n'avez pas compris. Ouais. C'est pour l'opinion. C'est pour expliquer aux gens ce qui se passe. Vous savez, il y a une action qui s'est produite hier. Les gens ont tenté de dire non, ce sont les militants qui sont à la base de ça. Ce ne sont pas les militants. Je pense que c'est Cellou lui-même qui, attendez, attendez que je finisse, qui n'est pas un leader décis à mon avis. Il est indécis. À mon avis, un leader, il s'assume. Un leader politique, il ne tâtonne pas. On ne donne pas sa parole, après on la dédit ou on revient là-dessus. Quand on prend la décision d'aller à une émission, on va à une émission pour communiquer. Et quand on dit oui, on pèse les pour et les contre. C'est-à-dire, on pèse tout ce qu'il y a comme contour autour de sa décision de communiquer. Il y a le contexte qui nous oblige à communiquer. On pense qu'en communiquant, on cible un objectif qu'on doit atteindre. Mais quand on fait savoir, parce que j'ai vu hier cette publication de certains du parti qui disent, on met une publication, on dit, Cellou va ou il ne va pas. On veut prendre l'avis des militants. Le président écoute pour savoir votre avis, votre avis, le plus grand nombre d'avis, et ceux qui vont être pour, le plus grand nombre sera pris en compte par le président. Après, on prend cela comme prétexte pour justifier la non-venue de Cellou Dalein Diallo. Ce ne sont pas les militants qui sont à la base de cela. C'est Cellou lui-même qui, quand il a voulu venir, s'est rendu compte qu'il ne doit pas communiquer. Qu'il ne doit pas communiquer pour des raisons qu'on ignore pour l'instant. Parce que pour moi, lorsqu'on ne se reproche rien, lorsqu'on ne cache rien, on n'a pas à accepter l'invitation d'un média qui annonce que vous venez dans son émission et qu'on se rétracte à la dernière minute. Et jusqu'à hier, il a accepté par la suite de venir. Et à 4 heures, le président du parti écrit pour dire que pour des raisons de réunion avec le CNRD, je veux qu'on reporte à une date ultérieure. On respecte sa décision, mais qu'il comprenne que nous sommes un média aussi respectable qui a besoin que les invités qui confirment leur participation à notre émission, on a besoin de rassurer nos auditeurs qui ne sont pas que politiques, qui sont à tous les niveaux de la nation. Quand on prépare une émission, il y a beaucoup d'autres invités que nous prévoyons. Mais quand on vous choisit, c'est parce que il y a vraiment des choses que nous devons respecter. Et donc, à mon avis, ce qui s'est passé hier, je ne tiens pas compte de ce que les gens ont dit. On a subi plus que ça dans ce pays. Bien. Tout un gouvernement a saboté une émission. Elle n'est pas tombée. Ah ben alors. Elle a résisté, au contraire. Tout un État, j'allais dire. Parce que il n'y a pas ce qui n'a pas été dit à l'époque. Lorsqu'Alpha Condé a chuté, Lamine, mais on a été très sévère avec le RPG, et même avec les cadres à l'époque. Il n'y a pas ce qu'on n'a pas dit. Mais je ne crois pas qu'il y a eu des propos aussi déplacés tels qu'on a entendu hier de certaines personnes à l'endroit d'Espace. Les gens, parfois, sont amnésiques. C'est une émission d'opinion, les Grandes Gueules. Beaucoup ne comprennent pas parfois comment est-ce qu'elle est composée. C'est une émission où les gens expriment ce qu'ils pensent. C'est leurs opinions à eux qu'ils expriment. Ce sont des 15 ans d'existence. Elle vit. Et depuis longtemps, des chroniqueurs sont passés, d'autres sont repassés. L'émission n'a pas changé son ton, le ton est resté le même. Et très souvent, lorsque ça arrange des entités, elles applaudissent parce que ça les arrange. Quand ce n'est pas le cas, c'est le contraire. On dit qu'ils sont comme ci, ils sont militants, ils sont ceci, ils sont cela. C'est bien beau de vouloir tout le temps se tirer le drap vers lui, mais pensez un peu à ce qu'est l'émission Les Grandes Gueules. Ce n'est pas une émission qui appartient à une personne, ça n'appartient à personne. Voilà. C'est pas une émission qui appartient à une personne, cette émission, elle appartient à personne. Fala moƴƴa en watta yila yo parti ɗo en, ko Antoine wi ɗo kon. Heureusement, pour être juste et équilibré, quelqu'un que je respecte très bien, qui fait partie de ceux-là pour lesquels je me réservais de critiquer cette radio, il s'agit de Djiba, est venu pour recadrer cette partie et faire comprendre à Antoine Kourma que cette radio, elle n'appartient pas à quelqu'un, bien sûr, mais elle appartient à tout le monde. Parce qu'une radio, ce n'est pas la force de ces journalistes qui fait la radio. Non. Ce ne sont pas les équipements non plus qui font la radio ce qu'elle est. C'est d'abord la qualité de ses émissions, son côté objectif, mais aussi les populations qui viennent soutenir, à moins d'être une radio qui a des financements occultes, ce qui est le cas à travers cette intervention, lorsque Ahmed Kourouma dit, Antoine Kourouma plutôt dit que cette radio n'appartient à personne, comme pour dire, et c'est ce qu'il enchaîne. L'émission s'assume. Nos opinions restent nos opinions. On ne va jamais les changer pour qui que ce soit. Jamais on ne va céder aux pressions. Parce que ce qui s'est passé, du chantage. On veut nous faire chanter, ça ne marchera pas. Bien. Voilà. Ils disent qu'on veut les faire chanter, ça ne marchera pas. Déjà, c'est qu'il faut comprendre le contexte. Et d'ailleurs, ils disent dans la même émission, ils ont un groupe WhatsApp où d'abord, ils travaillent l'émission avant d'être à l'antenne, où ils savent chacun c'est quoi sa position, où ils ont bien planifié qui va dire quoi et quand il va dire. Ils ont ce groupe WhatsApp dans lequel ils échangent et dans lequel ils savaient déjà qu'ils allaient toucher ce point. Pour petit rappel, d'abord, ce qu'il faut mentionner, c'est que cette émission, c'est en réaction à l'invitation déclinée par Elhadj Cellou Dalein, qui ne les a pas du tout plu, qu'ils sont en train de réagir de cette façon-là. Est-ce que Cellou Dalein a été le premier à décliner une invitation ? Non. Il n'y a pas longtemps, Mory Condé leur avait fait la même chose. Et il n'a pas été le seul. D'autres ministres encore ont décliné, mais ça n'a pas eu autant d'acharnement sur la personne de Cellou. Pourquoi nous sommes en train de mentionner cela, et à l'endroit de l'émission Les Grandes Gueules particulièrement ? C'est parce qu'on ne peut plus continuer à faire ce jeu où vous êtes en train de dire que le ton est resté le même. D'ailleurs, donnez-nous la preuve quand vous avez dit que après, que si ce n'était pas le coup du 5 septembre, le 9, on allait fermer la radio. Est-ce que cette radio a été la seule ? Et pourquoi ? Qu'est-ce qu'on en voudrait à Espace pour qu'on ferme Espace ? Cette manipulation, c'est la même que vous aviez faite pour instaurer votre télé. En faisant croire que vous faites l'objet d'un acharnement, que vous êtes ciblé. Excusez-moi. C'est que c'est tellement flagrant la façon dont ces médias évoluent qu'aujourd'hui je prends le devant malgré l'hésitation que nous avons eue. D'abord, à cause de Moussa Moïse, nous étions très gênés d'attaquer cette radio. À cause de certains journalistes qui sont vraiment objectifs dans ce qu'ils font, et à cause justement parce que vous parlez d'amnésie. Nous ne sommes pas amnésiques, justement. C'est justement parce que nous ne sommes pas amnésiques que nous faisons un rappel sans avoir de notes le parcours et le cheminement, comment vous êtes arrivés dans ce paysage médiatique. Comment se fait-il aujourd'hui que ce média s'est développé d'une vitesse exponentielle, comme si c'était le seul média, ou bien le secret du Yahanke est plus fort que celui des autres ? Non. C'est la population, ce sont les auditeurs, c'est l'auditoire, ce sont ces personnes-là qui vous financent et ce sont là qui font de votre média votre média. Et lorsque Antoine dit que cette radio n'appartient à personne, c'est le moment de les montrer que cette radio, justement, appartient à tout le monde. Revenons maintenant sur le parcours. Lorsqu'ils ont commencé à parler de ce projet de changement de constitution. Vous rappelez-vous de l'acharnement qu'ils ont fait sur Feu Kelefa Sall, qui était à l'époque le président qui devait, c'était lui le président de la Cour constitutionnelle, si je ne m'abuse, ou bien de, j'ai oublié, mais c'était lui en fait qui devait s'opposer à ce qu'il y ait changement de constitution. Les débats qu'ils ont organisés où ils ont lynché ce monsieur. Je ne leur imputerai pas aujourd'hui sa mort, parce que ça faisait partie de son destin. Mais ils ont critiqué ce monsieur jusqu'à ce que ce monsieur ait un malaise, se sentant faible devant des gens qui le critiquent alors qu'en réalité, il ne faisait que défendre ce qui était de droit à l'époque. C'est ce que Espace FM fait. C'est-à-dire, à chaque fois, ils sont là. Revenons maintenant à cet événement, cette invitation qu'ils ont faite à Elhadj Cellou Dalein. Nous avons fait partie de ceux-là qui ont empêché qu'il réponde ce jour-là à ce média. Parce que l'objectif, c'est quoi ? Et ça montre, parce qu'après, vous avez entendu l'homme à l'écharpe, ce qu'il avait dit par rapport à cette déclinaison d'invitation. C'était comme si c'est la fin du monde, mais c'est son droit. Quand vous invitez une personne, c'est son droit d'accepter. Et là, je ne veux pas m'attarder sur ce point-là, pourquoi Elhadj Cellou a accepté de venir à ce média. Mais c'est toujours ce piège que vous lui tendez afin qu'il vienne, d'abord que vous sachiez tirer sa langue, mais aussi que vous préparez l'opinion à sa culpabilité. Parce que vous avez transformé votre radio en tribunal où on juge les gens et où on déclare leur culpabilité. Cette pratique, elle doit cesser. Donc, mi arta e mooɗon non, mi yewta e pulal ko ko ɓe waɗi ɗo. O yii ɗo ko ɓe mettini kon ko Alhaji Cellou jaɓaali arde kon ka radio maɓɓe. Ko no ɓe waɗiri ɗum ɗon fof ko parce que hiɓe habbino nden ñande yo Alhaji Cellou aru, ɓe yewta fii affaire Air Guinée on, ɓe holla haa on to kamɓe e wi'a maɓɓe wondema Alhaji Cellou hino ñaami ngal avion wal. Donc, rôle mo Espace FM woni e waɗde on, ko lannda ɗon hannde ɗo ko boykotugol o radio. Parce que o radio o himo faaminani jamaa on wondema himo wallitaade démocratie on no yeera yeeso. Mais en réalité, ko no démocratie on yiltora. Parce que si a addii ɓen journaliste ɓe tawɓe ɓen, hiɗa heɓirde geɓal maaɗa ngal ɗa, hiɗa heɓirde senngo ɗa kadi, ɗum waawataa gasude. Anndon non, kañum Lamine Guirassy ko o kandidaajo wonɗo e naatude ka élection présidentielle, ko duwanooɗo waɗde ɗum gibi 2020. Ka o humpitanoo ɗon wondema Alpha Condé waɗi disposition ji ɗin fow fii no o gañora, o tawi wota o naadu hoore makko ko tawata o perdoyay woni. Sinon, pour la première fois, on yii fewndo recensement o waɗete en 2019, ko on tuma Lamine Guirassy yehi windoy, parce que Lamine Guirassy ko binationaux jo. Mo mari nationalité française, mo mari nationalité guinéenne. Ce qui n'est pas un crime. Mais hari ɗum fof o recensaaki, o alaano hari carte d'électeur à notre connaissance. Ko ka o annduno ɗon, pour être éligible, il faut être électeur. So yawno non o windoyi ka fichier électoral. Ɗum ɗo fof ko parce que hari mo fokkitino, mo duwano lansude parti makko wi'eteeɗon le Parti des vrais gens. Ko non woni parti on, innde makko nden. Hannde ɗo no woodi ko na yewtede dans la cité, ko tawno hari meɗen takkaade seeɗa yewtugol par rapport e lien mo mari ɗo, mais kanko tigi ɓay ɓe yewti, so on écouti non o émission ɗo, journaliste ɓe makko ɓen, parce que ko armée makko on non, goɗɗo o mo waɗoowo écharpe kun ka daande, kanko tigi o wi'i, mi jonnataamo on honneur ɗo wowlugol innde makko, kanko tigi o wi'i ko droit o e si tawi ɓe inni non awa wondema o présent, si tawi mo faala présentade, qu'est-ce qui doit l'empêcher? Parce que justement ko ma o yaltita hannde kadi e kene. Kon ko wonno gundo hannde kadi ko ma iwa ka gundo, ko ma yaltita e kene. C'est son droit, sincèrement. Je trouve d'ailleurs, sifa Lamine en ino doit participude ka nder politique on tuma non annde politique on si ko pi'un welkun fi'i si ko sattukun. Mais ko on to woni ko kaani kon ko tuma tawi ko a concurrent jo, mais alaa yaltintide wondema an e mo wonɗa e cippirde on kon wonɓe e cippirde. Ça, c'est lâche. Si ɗa anndi an e goɗɗo e ɗon cippirde yaltito e kene. Aren non ko ɓe wanno kon kadi suma, o ka syndicat. Anndon émission Grande Gueule on, Abubakar Diallo ko enseignant jo, mo jannude université. Jiba, on ɗon mi anndaa fii makko, kono Jacques Lewa ko enseignant jo. Tamba Zakari ko enseignant jo. Ɓee ɗoo fof ko jannooɓe e lekkolji. Sabu non ko tawata ko jannooɓe e lekkolji, Moussa Yero tigi o janni hari aranun. Sabu ko tawata kon ko jannooɓe hari grève ji ɗi Suma wonno e waɗde ɗin, kamɓe hari no sonjude ɓe. Ko ɗum waɗi kadi si ɓe geri ɓe critique Suma, parce que ko honno ɓe warrata technique maɓɓe on. Koy ɓe wowwa ñaaki e ma, sa invitama ka émission maɓɓe, ɓe accata e heɓa no wowlira koy ɓe yanu e hoore ma, jama o yi'a ɗum ɗon ka opinion maɓɓe, wi'a sa wawali défendade, c'est parce que quoi, coupable. C'est un raccourci très simple et technique kun tawata waɗuɓe communication fof no andi. C'est tigi sompagol goɗɗo sompo mo à tel point o perda e andude ko honɗum o wowlata. Hande kadi non ka hakkille jama on, wi'a a kaari ari ɗon o wowali convaincude, alors que kamɓe ɓe prépari, an ko ɗum ɗo wowlata. Fewndo ka o jaaboto ɗum, an kadi liɓa ɗum ɗo. C'est dire ɓe somporo ma un peu partout, à tel point que hande kadi jiɓoɗa ka wonɗa foruɗo wo ko honto fuɗɗorta. Ça ne se passe pas comme ça. Donc, a andi ko tawata kon kamɓe ko ɓe konkiranɓe e Suma ka enseignement, ɓe andi grève ji ɗin, kamɓe ka privé ɓe woni. Donc, sabu public on non kono ko grève comme privé on ala ɗum annade. Ko ɗon ɓe gerno haa ɓe fuɗɗi warde on tuma mouvement grève revendication enseignant ɓe ɓen. Donc, an o enseignant jo, yo andu Espace FM ko kañum sali heɓa ko faalaɗa no revendication maɗa on en 2019, en 2020. Ko o ɗo sali ɗum, o média ɗo. An kadi taw ɗon ka politicien jo, sa yi politicien ɓe ɓen no yaltini e ellaaji maɓɓe ɗin, no ɗaɓɓireede ko honno ɓe liɓirte, ko parce que ɓe mari politicien jo hakkunde maɓɓe, fokkituɗo laɓɓugol laamu. Donc ko yo fiima kaase kanko o heɓa no fokkitira. Vidéo meɗen on en juuti, ɓay haray ɗen duwa yewtude fii o temɗa ko on ɗum landa ɗon jama. Ono wonɓe e ndaarde en ɗo. Lamine Guirassy e radio makko on, Adafo, média makko on, no duwa yaltitande yimɓe ɓen e kene. C'est soit il est journaliste, il fait le travail du journaliste, ou bien il est politique, il fait le travail du politique. Kono a wata wonde hiɗa heɓirde ɗo, hiɗa heɓirde ɗo, ɗum ɗon gasata. Puisque non ko nden ƴoyre woni e waɗde yaltintinɗo, parce que on woni but meɗen on, objectif on ɗo. Ko kala on abonniɗo e chaîne makko on, ko ya désabonno en. Deuxièmement kadi, onon wonɓe e yaade ɓe waɗa communiqué ji moɗon ɗin e ɗin médiaji makko, ko yon accu yahugol waɗon to. Parce que so yehi ɗon finansude mo, no waywa ɓe sooriɓe ɓe on ɗon finansude, soodon ɓe kurayje ɗen, ɓe yimmo ɓe yiltito ɓe fella on onon. Ça ne marchera pas. C'est son droit no mi wiiri non, goɗɗo wata mo empêchude ɗum non. Kono a wawata hiɗa heɓude geɓal maɗa ngal juuɗe gawlooɓe ɓen, yiltitoɗa kañum kadi heɓa geɓal maɗa ngal juuɗe bandiraaɓe ɓen, ɗum wata gasude. Donc, ko woni simple kon ɗo, kala an wonɗo e ndaarude lan on ɗo hannde, na mi innama ya yaw attaque installation ji makko ɗin bonnaɗi. Mi innama si journaliste jo makko ari naati ka nder quartier ya yano e makko, non. Nous n'appellerons pas cela. Il ne faudrait pas qu'il y ait une vendetta contre ces journalistes, non. Il ne s'agit pas de venir s'attaquer à ces installations, non. C'est pas démocratique, c'est pas citoyen, c'est pas civique. Par contre, c'est votre droit, puisqu'il, lui, Antoine, il dit que cette radio n'appartient à personne. C'est son droit. Mais justement, puisque cette radio n'appartient à personne, mais qu'en réalité, ils sont en train de jouer le jeu où ils sont en train de gagner des deux côtés, il n'y a pas d'objectivité dans ce qu'ils sont en train de faire. Il faudrait que ce média soit boycotté. C'est l'arme que nous avons et nous allons utiliser cette arme. Je le dis ici, ouvertement et publiquement, que ce jeu, cette combine que la radio Espace est en train de faire, en l'occurrence cette émission des grandes gueules, doit cesser cette combine. Elle doit cesser. C'est pas un acharnement. C'est-à-dire la lutte que nous sommes en train de faire, nous sommes tellement engagés dans cette lutte que tous ceux-là qui sont en train de faire le double jeu, nous les démasquerons. C'est aussi simple que ça. Donc, ko raɓɓiɗi kon, goɗɗo addi ɗo message, Monsieur Tora, j'aimerais bien savoir comment adhérer au FRAPP. Ok, on question ɗon en jaaboto mo ɗo. En aray jooni. Donc, aray faame ɗon on koko raɓɓiɗi. Himo mari Espace Fouta, mo mari Espace Kakande, mo mari Espace ɗuma honno e Kania. Mo mari, ndaare dey no radioji makko ɗin no ɗi ƴawiri ɗo ni en quelque temps. Comme si aray kanko, himo mari, no anndaa goy jaakanke no waawi multiplier de mbuuɗi. Kono on ñengagol ɗon wata gasude e population. Ko parce que cachet ji ɗi o heɓata ɗin juuɗe gouvernement ko ɓe jonnirta mo kon ley. E ko jama woni mo jonnirde ka dow kon, hino permetti mo waɗugol kala kon ko o faala. Donc, jooni on ko yo suɓo nokku ngootu mo heɓira ɗon. C'est son droit yo suɓoro ɗon. Kono innugol ngol o heɓira e cenɗe ɗen ɗiɗi no, en même temps kadi o manipula jama on, ko ɗii ɗoo piiji ɗiɗi woni ko joƴƴinimmi hannde ɗoo yewtugol fii mum. Encore une fois, no mi wiri non, C'est son droit le plus absolu. Hande ɗo hay e si o yalti o présentike comme candidat, je serai parmi ceux-là qui feront la promotion de son parti. Parce que c'est son droit. Mais lorsque lui, il est en train de faire tapis dans l'ombre des manœuvres tendant justement à approcher le bas peuple pour préparer cette candidature, mais en même temps abattre tous ceux qui sont potentiellement candidats potentiels, ça, ce n'est pas du tout honnête, ce n'est pas du tout réglementaire. C'est ça, nous, notre souci. Donc, are non jooni e deuxième point on, parce que ɗo en feƴƴiti, ɗo en dépassé ɗo largement temps on. O yii o communiqué, ɗi communication ji, ɗi lettre ji circule ɗi ɗo, ɗi tawata haray ko occupunooɓe cité ministériel on woni ko hewtina. Goɗɗo addi ɗo jooni commentaire mo mi yi'i ɗo fii affaire CNRD on, hiɗon anndi ko honno tawiri ñande, parce que wowlino fii événement ji ɗi espace couvrata ɗin. Comme par hasard, les plus grands événements ka tawata, surtout kadi soori si ɓe minike ɓe tawa, ñande coup d'État on waɗuno ko kamɓe ɓurno arde ata wawde ɓataade yiida e colonel Mamadi nden ñande. Comme par hasard. O yii kañum kadi ko honɗum waɗitoyno yeeso ɗon, si kadi piiji ɗo fof ko nii tun ɗi waɗiri. Ɗi piiji ɗi waɗiraa nii tun. No woodi ko waɗi si ɗi waɗi, no woodi kadi agenda tawɗo jamaa on alaa tun udditude ko e gite moƴƴa yi'a. Parce que onon on faamaali ko honɗum wiyetee émission. Émission si no waɗeede ko préparé ɗum. Goɗɗo addetaake ɗo tun joƴƴine inne no yewtideede mum. No woodi kon ko ɓe innata off. Ko tawata kon en yewtay woni taw ado micro on activeede. No woodi kadi kon ko ɓe innata kon préparation, naɓana on tigi point je ɗe yewtata ɗen fii mum. Wonde hay a naɓanay mo précisément question ji ɗin. Même si a naatoyay ton e question subsidiaire ji, ɗi ɓe innata ɗin woy ko e nder yewtere nden ɗi yaltori, kono toujours haray objectif no woodi ko visa. Ko ɗum si no woodi ko ɓe innata communication, no woodi ko ɓe innata information. Espace non ko communication woni e waɗude. Information on ko gokkunni 30% ɓe woni e waɗde. Informugol jamaa on. 70% on ko communication, ko manipulation d'ailleurs de masse ɓe waɗata. Donc, haray ɗi courrier ji ɗi yi'uɗon ɗo, on yi'ii no ɓe ariri non, ɓe positionani fii affaire o ka Alaji Sellu e Mamadou Silla e Sidia Touré, fii affaire ɗi cuuɗi, mais plus particulièrement ɓen invité ɓe ɓe woni addude yo yewtu fii o fii ma avion wal Air Guinée ngal. Précisen ɗon non, Air Guinée ko avion je tati jeyno. Ɗiɗi je ɗen yeeyaama extérieur la Guinée. Ɗen ɗon alaa ka yewteede fii mun. Ko toso kun yeeyaa kun kun la Guinée, ko kun ɗon wonaa yewteede fii honɗun e hakkille muuɗun kun ɗon wonaa yewteede fii mun toujours. Si yewtaama kadi fii muuɗun, est-ce que si tawi ɗo a supposé ɗin mbuuɗi tawɗi ɗi yoɓaaka, si ɗin yoɓaama, est-ce que ɗin ɗon no yoni ko jonnita la Guinée avion wal goo? Donc, en réalité, ko perdingol yimɓe tan, désorienta débat on, prépara opinion jamaa on wondema ko wuyɓe nii, ko bonɓe nii, naa ɓe jokketeeɓe ko nii e nii, pour pouvoir émerger kamɓe yo ɓe ƴew. Naa non warrata. Donc, arten non e ko wi'ɗen kon ɗin courrier ji jonnaaɗi ɗo. Anndon non haa honto ko honno média mariri force. Hannde ɗo non ɗi réseaux sociaux ji, si tawi innanuma ɗum ɗa ko quatrième pouvoir, menen non ko cinquième pouvoir on men woni e waɗde hannde ɗo. On cinquième pouvoir ko on ɗum. Kaka tawata ɗon non justement ko addi kon quatrième pouvoir e maana presse on kaka tawi ɗi pouvoir ji tati ɗa, parce que ko fuɗɗori taw ko pouvoir gooto. Pouvoir taw ɗon ɓe innay ko on ɗon woni pouvoir royal on. Taw ɗon hari ko lanɗo, famille royale on tun. Ko ɗum ɗon yaha tawa inna on monarchie ɗon, ɗum ɗon wata gasude. Hannde kadi non, ɓe wandi non, ɓe inni ko ɓe innata séparation de pouvoir. Roi on tawno ɗon ko kanko incarni ko innete kon la religion et l'ordre, e maana hari roi jo on ko représenti ko diina kan, c'est-à-dire diina e dawla on, hari ko ɗum ɗon, hari ko ɗuma gooto wooduno, pouvoir gooto. On pouvoir ɗon hannde kadi waɗa ɓe inna ko ɓe innata kon séparation de pouvoir, ɓe senndi ɗi, ɓe waɗi ɓen waɗooɓe sariyaaji ɗin, ɓen aynooɓe sariyaaji ɗin, e ɓen ñinnooɓe sariyaaji ɗin. Ɗii ɗoo tati. Hannde kadi non ka yawno haa ɗii ɗoo ɗi watti hannde kadi waɗde kombinji, wallindira nder to waɗa giɗaale. Si quatrième pouvoir on non créa, ɗum ko ɗum woni wowlooɓe ɓe wondema haa ɗum ɗo a waɗaali no haaniri non. Ka yehi non haa tawi oo ɗoo quatrième pouvoir kadi o fuɗɗike ooñaade, menen kadi non men créi hannde kadi quatrième pouvoir, ɗum ko ɗum woni ɗii réseaux sociaux ji. Na non menen créi mo. Si mi inni men créi, na toola yaltini réseau social. Ko situation, ko alhaali waɗi réseau social. En fof wontuɗen hannde kadi journaliste ɓe. En fof wontuɓe ɓen yaltinooɓe ko wona e suuɗeede kon. D'ailleurs, o yaltina direct fewndo woni e waɗde ɗon. Si tawno hari information, si waɗi goɗɗo policijo piyi goɗɗo dooli mo, jatti mo mbuuɗi, Wonayno balɗe si anndo. Jooni non ka woni mo e bantaade ɗon, goɗɗo no waawi mo filmude yaltina ɗon. Donc ɗum ɗon wonti hannde kadi quatrième pouvoir dénonçoowo holla, oo ɗoo waɗii ɗum ɗoo, oo ɗoo waɗii ɗum ɗoo. A o non o cinquième pouvoir ɗoo, men gollitiray mo no duyra non si Allah jaɓi. Men wona ɗoo en fow wonen, ɓen journaliste ɓe wonen, ɓen observateur ɓe, yewten kon ko annduɗen kon hiɗen jogii seedeeji muuɗum. Hara na wowlugol tun fii ko giɗaa fii no faalaa wowlude. Awa ko kon ko wowluɗen ɗon non, battini, parce que en yewtuno fii galle, ɗum a honno, ɓe wonɓe ka cité ministériel, par exemple, en yewtii fii Diallo Telli, en yewtii fii Bari Jawwaadu, en yewtii fii ɓe buy tawno ɓe ɗen anndi régime arano on, dooluno ɓen wari yimɓe maɓɓe. Jooni non yo CNRD ari ina ɓee ɗoo kadi yaltay, koko dénoncuɗen ɗum ɗon kon non hannde kadi si ɓe fuɗɗii waɗde du cas par cas, on yiɗi lettre ji ɗi ɓe inni kaari galle maa ɗen tawaaka. Kono ko honɗum non ɓe waɗiri ɗum ɗoo? Ko ɗoo non woni parti wonɗo plus important on par rapport e ɗum ɗon. Ko kon ko tawata d'après ko min humpitii kon fii janngo, j'espère que kon ko min humpitii ɗon wontoyay fenaande. Ko wondema janngo ɓe accude haa ka woni ɗon inna ko dernier délai, parce que ɗon anndi rencontre wannooɗo on ka palais, ka ɗuma kan ka kan Samori. Ɓe yewtuno ɗon, ɓe ya holli ɓe ko mari kon maapunde classe politique on. Ɓe holluno fii dialogue on, ɓe holli kañum kadi fii cuuɗi ko inna hino jatteede kon, ɗon ko kañum Sidiya Touré e kañum Cellou Dalein. Ɓe inni awa ɓe jaaboto ɓe d'ici la fin de la semaine. Fin de la semaine non, ka faamu an ko haa e juma non. Procès on non mo ɓeya déposé kañum kadi plainte muɗum ɗin fii yo yi'u combine on entre exécutif on e kañum judiciaire on. Comme par hasard, on cour, on référé mo ɓe yehi ɓe contacti ɗon, ɓen hino waawi jonnude ñaawoore hay e week-end. C'est-à-dire ɓe waawno jonnude réponse on hannde, ɓe waawno jonnude réponse on hanki e asewe. Kono non seulement e jumaare nden ka ɓe duwano jaabaade ɗon, ɓe inni jooni ɓe nattiri yewtere nden e lundi. Mais lundi woni e coïncider kañum kadi e ñande tawi ko dernier délai mo CNRD on jonni ɓe occupant ɓe wonɓe e ɗi cuuɗi ɗo. Wattane no yila ɗo moƴƴa. Hankin ɓe yaltini communiqué mo ɓe inni soorijo gooto wota yaltu ka caserne ji muɗum iwi 16 heures hannde on jusqu'à nouvel ordre. Premier fait. Deuxième fait, plainte ji ɗi ɓeya waɗi mardi, duwanooɗi jaabeede mercredi ou jeudi, haala kan nattira vendredi, vendredi on kañum kadi haala kan nattira lundi. CNRD yiidaaka kamɓe inni wondema ɓe jaaboto d'ici fin de semaine, donc vendredi. Non seulement ñaawoore haannonde waɗde juma nden nde waɗaali, jaababuyee mo CNRD duwano waɗde on juma on o waɗaaka. Ɗiɗo ɗiɗi non hannde kadi hawtindira ko e tenere nden jonnete. Faites beaucoup attention à cette partie. C'est flagrant aujourd'hui. Si ɓe waawi jaabitaade ɓeeɗa fof, ɓe yeetike ɓe kamɓe wondema cuuɗi maɓɓe ɗin wona concerné. Sina ara kam woni e waɗde direct on ɗon communiqué, ɓe yaltini, ɓe inni ɓeeɗa ɗiɗo kadi na concerné. Ça veut dire que janngo ko ɓe habbi ko décision justice on. Kono ɗo wata ɓe départir. Surtout ɓe ya inni no hooli justice on. Kala kon ko justice on jonnoy ɓe iwtira e ɓaawo mum, ko piège justement non mo ɓe waɗi on. Ɓe accude ɗo haa janngo, ɓe yaltoya non hannde kadi justice mo ɓe télécommandi on, on ɗon inna kañum dessaisissike e muɗum hinaa ɓe compétent, ɓe waawataa ñaawude. Hannde kadi non ka tawi ɗon ɓe jonni ɗum ɗon ɓe inni ɓe waawataa ñaawude, en tant que tel ɓe hannde kadi ko ɓe fondé exécutugol kon ko ɓe faalaa waɗde ko. Parce que CNRD on woni waawataa exécutude décision muɗum on yaltingol ɓe ka cuuɗi tant que décision de justice yaltaali. Ka ɓeya saisisunoo ɗon justice on, tant que justice on prononçaaki wi'i men waawataa ñaawude maa ko ɗum ɗo men ñaawi, décision hannde kadi o wonay naw exécutoire. Mais du moment que ɓe inni hannde kadi woni ɓe innu ko ɓeya na jeyi maa ko ɓeya jeyi, tant que ɓe prononçaaki, ɓe waawataa exécutude. Anndo non ko e minuit woni dernier délai on. Ce qui veut dire janngo si ɓe accoyi ɗo haa 11 heures midi, ɓe inni ko ɓe incompétent, maa ɓe inni Alaji Sellu en alaa goonga, document ji jonnaaɗi ɗin to wondema ko ɗi discutable, le même jour ɓe waawi arde yaltina ɓe ka galle ton, parce que hannde kadi ko décision de justice woni ko ɓe jogi. Faites beaucoup attention e kum parti on ɗo. Tawi jooɗo udditen gite, gite ñaama ko ukke ka gite meɗen hiɗen udditi. Faites beaucoup attention à cette partie. Il y a une combine qui est en train de se faire aujourd'hui entre le CNRD, donc ces putschistes et le pouvoir judiciaire, donc la justice. Sinon, je ne peux pas du tout comprendre que le CNRD promette le lundi qu'ils vont répondre aux demandes de la classe politique, entre autres, les répondre par rapport à l'exécution de leur décision de reprendre ou de faire déguerpir les occupants de ces lieux cités, et que cela soit vendredi, mais que vendredi qu'on n'ait aucune réponse. Et je ne peux pas comprendre que, comme par hasard, avec ce silence, le référé qui devait être rendu vendredi, que ce référé soit reporté pour lundi. Donc, c'est dire qu'aujourd'hui, il y a deux échéances au cours de la même journée. Non seulement le CNRD devait répondre vendredi, ils n'ont pas répondu. Donc, l'exécution est en vigueur pour lundi, jour, date butoir, le 28. Mais en même temps, le référé doit se prononcer lundi. Alors qu'en réalité, ce référé devait être rendu même au cours de ce week-end, parce que c'est possible pour le juge de référé de le faire, mais on attend lundi pour faire en sorte que tout soit fait en même temps. Cerise sur le gâteau. On demande à toutes les forces de l'ordre de demeurer dans leur garnison jusqu'à nouvel ordre. Pourquoi ? Parce que nous dit-on qu'ils veulent d'abord créer une psychose sur la population pour que la population dise qu'ils sont préparés à mater, à faire un carnage. C'est là où nous vous attendons. Le CNRD doit beaucoup faire attention et s'inspirer du CNDD qui avait commis cette erreur. Le CNDD, pensant qu'ils étaient fondés de pouvoir, de venir laver l'affront au stade en matant cette population, en tuant toutes ces personnes qu'ils ont tuées. Aujourd'hui, même si justice n'a pas encore été rendue, mais toujours est-il que le capitaine Dadis est inculpé pour ça. Je suis sûr qu'il regrette aujourd'hui d'avoir agi ce jour, si toutefois c'est lui qui avait agi, ou ne serait-ce que d'avoir dit aux militaires de ne pas aller là-bas. Je suis sûr, si on lui demande aujourd'hui, il aurait laissé à ce que la population, ces manifestants ce jour-là, manifestent librement et qu'ils rentrent. Parce que s'il le faisait ce jour-là, je ne sais pas qu'est-ce qui allait advenir, mais au moins, cette tache noire n'allait pas être sur le compte du CNDD. Mais puisque des personnes, toujours les businessmen de la crise, ces personnes-là qui vendent la peur, avaient vendu à l'époque au capitaine que c'est des gens qui sortent pour renverser ton régime. Ne l'accepte pas. Et que si toi, tu n'agis pas, nous, en tout cas, nous allons agir. La suite, vous la connaissez. Je pense avoir vu ici la Guinée d'abord, Inch'Allah, CNRD va mal finir. Voilà, je pense que j'ai vu ça, c'est Damaro. Damaro, merci d'être venu ici. D'ailleurs, j'aimerais, si tu es disponible, que je te prenne ici parce que j'essaie de rentrer en contact avec toi. Est-ce que tu es prêt à intervenir ? Si tu es prêt à intervenir, je voudrais avoir ton mot à dire ici. Parce que je suis intéressé, je t'entends d'ailleurs, il y a deux sujets communs que nous avons ici. Tu parles souvent du bar café de Guirassy. Je t'entends dire ça. Et aujourd'hui, comme par hasard, je parlais de Lamine Guirassy, de son émission Les Grandes Gueules. Et je sais que nous avons en commun aussi ce combat que nous menons contre le CNRD. Même si nous ne sommes pas du même bord politique, d'ailleurs, tu ne sais pas, je suis là, mon frère, voilà, je pense que j'ai vu ton commentaire ici. Ça m'aurait vraiment fait plaisir que tu puisses intervenir. Je pense que je t'ai envoyé l'invitation pour que tu puisses intervenir. Parce que ce que le CNRD prévoit de faire demain, nous devons faire front commun. C'est l'adversité et non l'animosité. Ce n'est pas l'inimitié, c'est la concurrence que nous avons. Aujourd'hui, d'ailleurs, vous êtes les plus victimes parce que vous, au moins, vous étiez au pouvoir. On vient ici, comme tu dis, c'est ce légionnaire qui vient enlever votre champion. Comment toi, tu peux expliquer ça ? Donc aujourd'hui, en un mot comme en mille, j'appelle à la population de se mobiliser. J'appelle cette population aujourd'hui de savoir que notre ennemi n'est pas un Peul, c'est pas un Soussou, c'est pas un Malinké, c'est pas un Forestier. Notre ennemi aujourd'hui, c'est une nébuleuse qui veut d'abord confisquer le pouvoir du peuple, qui veut s'accaparer de la volonté de la population, mais qui veut en même temps aussi instaurer une dictature qui ne dit pas son nom. Ça, nous ne le permettrons pas. Si nous avons combattu un régime civil jusqu'à le faire tomber, ce n'est pas un régime militaire qui va nous faire peur. Ça, soyez-en sûrs. Donc, j'appelle tout le monde à se mobiliser. Soyez prêts. J'espère que la sagesse qui a guidé ces décisions pour restituer ces parcelles, ces domaines aux ayants droit, j'espère que la même sagesse va encore guider le CNRD. Parce que si cela n'est pas le cas, vous allez être tenus responsables de tout ce qui adviendra. C'est pas parce que vous avez dit aux militaires de demeurer dans les casernes que s'il y a mort d'homme par coup de fusil que vous n'êtes pas les responsables. Aujourd'hui, les frontières bien couvertes, on n'a pas cette usine de fabrication d'armes. Si un citoyen est tué, même si c'est par une arme de fabrication artisanale, c'est du devoir de forces de l'ordre, de défense et de sécurité de sécuriser la population. C'est son devoir régalien. Donc, vous ne vous dédouanez pas en faisant croire que vous avez interné les militaires. Ça ne marche pas. Cette manipulation de faire croire, et d'ailleurs, nous profitons de l'occasion pour tenir à témoin l'opinion publique nationale et internationale que quoi qui adviendra demain ou cette nuit, à un seul cheveu d'un Guinéen, le CNRD est tenu responsable. Si quoi que ce soit arrive à un Guinéen, même si c'est un braquage cette nuit, c'est le CNRD qui sera tenu responsable. Le FRAPP veille et nous allons frapper. Pourquoi nous allons frapper ? C'est d'abord de dire, d'abord de dénoncer avant que cela n'arrive. Si quelque chose arrive à un citoyen guinéen, c'est pas parce que vous avez fait cette fuite en avant de dire que vous internez les forces de défense et de sécurité. Nous connaissons très bien que cette armée aujourd'hui, elle est divisée. Nous connaissons très bien que vous avez armé des gens pour sortir et tuer. Donc nous profitons de l'occasion pour vous dire que quoi qu'il arrive, quoi qu'il arrive, vous êtes tenus responsables. Donc prenez votre responsabilité et soyez républicains. Soyez républicains. J'appelle la justice, comme dernier mot, à être une justice impartiale, de dire le droit, de ne pas se laisser manipuler. Si vous vous laissez manipuler, d'abord, dans l'histoire, vous êtes tenus responsables, mais en même temps aussi, vous serez combattus de la même façon que nous allons combattre l'injustice, l'arbitraire. Que ça soit clair. Je m'arrête là. Pour ceux qui veulent adhérer au FRAPP, qui est le Front républicain pour des actions patriotiques, kala faalaaɗo tawtude FRAPP on, c'est simple. Fewndo ɗoo ni, ɓen anndi hari yewtere nden nde yaltinaaka e kene. Hiɗe waɗude taw sur chaque pays un représentant, tawɗo ko ka Guinéen ɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude ɗon. Min jonnoyay on numéro téléphone on tigi on. Yimɓe contacti men wonɓe volontaire fii participogol. En waɗay ko innetee kon casting. En waɗay ko innetee kon entrevue. Annda ɓen ɗon, annda background maɓɓe on. Ko honɗum woni ko ɓe waɗi, ko expérience honɗum ɓe mari. Si en recruti ɓe ɗon, annde non, gooto wota lanndo mbuuɗi fii FRAPP on yoɓon. FRAPP on hinaa fii mbuuɗi woniri ɗoo. Ça, c'est d'abord la première précision à faire. Quel que soit goɗɗo tawɗo on inni hino agisude e nder e innde FRAPP on, FRAPP lanndotaako mbuuɗi. Ɓe lanndaaki gooto mbuuɗi ɗoo. FRAPP lanndaaki mbuuɗi. FRAPP d'abord ko état d'esprit pour commencer. Si on tigi heɓii état d'esprit on, hannde kadi non o wona adhérent. Ko honno non on tigi wonirta adhérent? E wi'i sur chaque pays, en heɓay représentant jo pour la capitale ou ka jamaa on ɓuri ɗuuɗude ɗon. Si on ɗon woni représentant, kanko kadi o contacta ɗin villeji tawɗi na njanɗuɗi. Kala ka Guinéenjo woni, o annda ɗon kadi, o heɓa ɗon kadi relais antenne. Ce qui veut dire ka pays capital on wona e antenne. On antenne ɗon heɓa relais ji ka nder préfecture ji e ka sous-préfecture ji. Si goɗɗo noddii men ɗoo maa contacti men inni no France par exemple, no faalaa adhérude, meɗen jonnude mo numéro téléphone wonɗo on France Paris. O wonɗo France ɗon, si yewtidii e makko, tawi ko Lille o woni, kanko haray mo anndi ko hombo woni Lille, ko hombo woni Bordeaux, ko hombo woni Marseille. o jonna on ɗon contact wonɗo Marseille on, ɓe humpondira. Première des choses. Deuxième des choses, birooji FRAPP ɗin, ko parité men woni e waɗude. Si gorko gooto wonii ton, debbo gooto kadi wonay ton. Donc, ko égalité, ko 50% d'hommes, 50% de femmes. Fii honɗun men waɗiri ɗun? Ko parce que sonnaaɓe ɓen ɓe jouir rôle njano e ngoo cippiro ngo wonɗen e waɗude. Si hewtii kadi satteende, ko ɓee sonnaaɓe ɗoo kadi tampata. Parce que si ɓiɓɓe waraama, ko ɓiɓɓe ɓe ɓe jiidi. Si worɓe waraama, ko soit ko moodibooɓe maɓɓe, maa ɗun faalanooɓe ɓe jombude. Donc, hannde ɗoo ko heyniiɓe maa ko wonɓe e wullude woni ɓe kamɓe. Kamɓe ɓe anndi ko woni e muusude kon. Satteende kadi kala ko Guinée woni e heɓude kon, worɓe ɓen si heɓii, sonnaaɓe ɓen kadi no heɓude wa mun. Peut-être même double. Donc, hannde ɗoo lutte on ka tawi ɗon diina meɗen Islam kan ko sonnaajo atii maayande ka. Hiɗen anndi rewɓe ɓen hay si tawii ɗuuɗaali wargol maɓɓe, mais kamɓe kadi ɓe tampi, ɓe sonjori ko ko woni e feƴƴude Lagine. Donc, FRAPP on, onon sonnaaɓe ɓen, vous êtes les bienvenus. Si on arii kadi ko en fotooɓe ter e ko wonɗen e waɗde kon. Birooji ɗin kadi no faalɗen ɗi e waɗirde non, hinaa wowluɓe haala woota kan tun wonɗen e waɗde. Ko Guinéen fow wonɗen e hawtindirde. Si ko a berseejo, ko saɗi maa ko tooli. Si ko a maninkaajo, ko saɗi maa ko tooli. Si ko a foore, si ko a soosoojo, ko saɗi maa ko tooli. Nokku kala ka wonɗaa e parti politique kadi kala mo wonɗaa e muuɗum. Fii honɗun e wi'i, FRAPP on ko kon ko tawata CIFD eɓɓii waɗugol, kon ko FNDC waɗii maa eɓɓuno waɗugol, kon ko tawata parti politique ji ɗin no haanunoo waɗugol, kono ɓe ronki waawde waɗugol. Ko ɗii ɗoo tati woni FRAPP on. Sabannde ma non ko tawata ko ɗii ɗoo tati, si ko ka syndicat tawaɗaa ko saɗi maaɗa ko tooli tawtugol men. Si ko ka presse tawaɗaa ko saɗi maaɗa ko tooli. Si ko a njulaajo ko saɗi maaɗa ko tooli. Si ko a jannoowo ko saɗi maaɗa ko tooli. Si ko a sooriijo kadi ko saɗi maaɗa ko tooli. Jooni non addee message ji mooɗon ɗin no wi'irɗen non ka page. Addanon men message ji ɗin ka Hakkil Faamu e Pinal. Naa dey ka tooli mon ka toola Hakkil Faamu e Pinal. Hiɗen joƴƴinde antenne ji ɗin e waɗa e casting on. Donc, objectif meɗen on ko d'ici 2 semaines, koy taw en gaynii waɗde ɗii ɗoo fow, hannde kadi en anndii ko homɓe woni homɓe, waawen anndude ko honɗun kadi hikkinte yeeso ɗoo. Donc, hara yewtere nden nde juutii moƴƴa non, on yaafoto. On fow on weltanaama, mi torike Alla yo wonu ballo meɗen, yo hawrinden en e sawaaba, yo nant, yo feƴƴinan en ngal ñallal janngo no newori, yo waɗu ɓuttu e hoore leydi Lagine ndin, yo okkore en polgal, yo hollu en hiɗen waawi, yo ɗen waawi heɓude polgal e kutu e kisiyee e hoore ɓe wonɓe e doolude en ɗoo, taw ɓe haray ɓe ɗuuɗa. Allahumma amin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.